ua malo le soifua manuia malo fo ile tauatai I fuafuanga sa whenga i le ni aso. Te nane fo I le nei lava tunu o le aso mua leo o le whenga i mga luenga o le nei fo I mai aso. O le mai aso ua whenga i ma le masina muli o le nei tausanga. Ia le fōlonga o nisi fo ia tunu o lo o le mawhai ona tutusa ai taimi ia pe o le neua o umba I le asolona tolu o le nei vai aso le aso lua lea I le fōlonga I Samoa e tena ne fo o New Zealand ma Australia nisi atunu o le lelolangi ia ua masani I tātou I le whenga iai ma o tātou mafaufau o tātou tino I le amatanga ma le whaao soina o ngā ruenga o tau amata o se mai aso. Pia o talitonunga e masani ai tātou I o le aso ngafua ai o le aso e tua I le sa tua ma le sapati. I pio se aso e whaatutunga tā o se aso e le langona le iai le malosi a toa o le tino I le whenga iai mga ruenga. I o na mawai leo le whaupunga foi o le aso iwa le aso rangi. E pite ane la, ia le awa mātau ina. Ia o lea uwha ngā solo ina tau mahe a foi I tū la o le malamalama e ngā lulue ai le ni aso. Ia mālord whalau manuia. Ia ane manatu foi a hinga e sa usua I le tai au ina ua manama whi au mga ruenga o le ni aso. Ia o e foi o lo whea ngai matiu te o le Afiafi whasolo I le pōngi sā ma le pōu. Ia ua iai o lato wala e anga I atu e ngā lulue. Ia po amataina foi nisi. Ia o le winga lava le nā o le soifuanga nei. Tātou te whaonga ina o tātou malosi o tātou temi ma o tātou waso. Tātou te ngā lulue ai. Ia mo le whatinonga o le malanga e se mai ma o lo tātou o tunuu. Ona o sa iri ngā malo I nei a tunuu te tele. E pe ona o tātou no nofo ma o tātou au mawai. Ia o le nei fo I laua whapena ai nai ona o mātou tau mawhai mai. Ia se I whaau au pea le tiu te whai le kalesia e ala I le nei ministry. O mātou au auna I nai loutou pa ia Samoa. Ai se teimi la a mata por kalame pe ona fofogaina mo le tātou whenga iai. Ia ai whaise tātou lotu. Le o tātou tūlalata I le teimi o whai ngā lotu. Pe ona masani ai tangata kerisiana umai lu tātou tunu I Samoa. Ia ua tau fo I laona o tātou muri tai I le tū ma le anga. Ia o la tātou tāpo I atu le tua I se pese tātou te vivi iai.
mātou ifo ma te talo I le tua. Lo mātou tamai o le langi. O le tamalawa lau a fio e pa ia a to toa lava oe ma lo Suasua mamana. O le tamai tumu ai le langi ma le lalo langi lo lava mamalu ma lo sili ese. Whala tala datu le mi ngao le tāpua inga au tangata I le ni lava I vaenga o le aso. Awa ua mau lunga pea lo ua lofa le mamai ia I mātou. Wa e whae uina mātou whiau mga luenga e pe o na whenga iai I le tai au. Se I ho o mai na e wha I uina I le Manuia I nisio I tūla e li mamau atu. Nisi fo ua o mātou amataina whaatasi a mātou o unanga o le Afiafi. Ia o le vi inga lava leo ma le whaaftai ia te oe a ua e whaongaina pea o mātou tangata unga vale. E mātou te ngālue ina ni ngāluenga. Malo mātou nau ta inga le li ie ina ia mauai se vi inga o lau fio I mea ua o mātou whai. La mātou whaaftai I lau fio ina ua e whaongaina pea le soifua mareo lau tangata mai mātou whaatasi ai. I wala aunga ese ua e tō fia ai I mātou. O le mātou whanaunga ina ia iai lama se whaamaoni mātou te tapena ai o mātou loto e whaatino ai le lei a tō toa. Mea ua e wala awina mātou e ngā lulu e ai. Ma ia o mātou sa ili ai la o fio malau alofa. I mea ua tino mai ia mātou ngā luenga. O mea ua o mātou māsani ai. E whatasi ai mani mea fau ia I mātou e o mai ilo mātou ola. Ina ia o mātou māwhauwhauina ai ni manatu le li e. Mātou te mawai la ua fio malau alofa tūnoa. E wila waina papau la mātou sa ili. E le ato toa foi o mātou māwhauwhau vai. E mātou te ilo ina ai le alofa ato toa o lau fio I o mātou tangata. E taulava o sina vaenga le li e mātou te sa ili. Ma o mātou mawhauwhau ina ai ni manatu. Ina I o mātou pailava I le tupao lo alofa ne tua ia I mātou whaaftai. Mātou tu inatu ia te oe, la mātou whaatasinga mau tangata ua mafuta mai mātou I vaenga ese o le lalolangi. Ina ia e alofangia la mātou mafutanga I le nei Afiafi. E te nane foe o le au nanga ale nei la o lau I kalesia. Ia iai pea le anga le leo le atua e ala I la mātou mafutanga ma mau tangata. Ina ia o mātou maua ai le fe oi ai. O mata upu fo'i ma vaenga o le a mātou felafo ai. Mātou te mana tunatu ai pea I le loloto o lo alofa ma le maoa e o mea na e tofi iai mātou o Samoa ina I o mātou o lai. Patasi ai la ma lo mātou whanau watu le li e. Ina ia iai se au ngā o lo mātou teimi whatasi mai la tau I le neiva whaai unga o le aso. Ina ia o mātou ta pena ai mea uma mō la ufio malovi inga. Au mātou tu inatu ia te oilo mātou vai ma lo mātou le ato toa. Wha malo sia mai e la ufio e ala iau mea whainga ruenga e fōa I fua ina mai mo I mātou. Mātou tu inatu fo ia te oile li ie. O mātou wō langa le ato toa I lumo la ufio marau sila whanga pa ia. Awa e fe momo wai lo mātou wola whatu tua. E iti lava mai e le fea ngai ma le pa ia o la ufio. Ona e mātou te fuli tua ese mai ate o ina ua o mātou muli atu. Ia tua male o mātou lava langona ma manatu. Wha mole le tamai. Se ia e lofa wha mangalo mai ai mātou. Ale au nanga ua o mātou te pena. Ia maro mātou wha moe na ia maua se au ngā o lo mātou teimi whaatasi mau tangata mafuta mai. Ma ia fo ia I lava le vi inga ia te oe le tamai.
Tu nā tu I lau fio e ua whiangai ma whaanonoanga I le nei mai tau. Ia e te nane fōi ia avenga ma mawhai tu tonu o le tangata la maia. Wa avea ma tō tū ngai lona mafuta atu ia te oi. Wha mole mole le tamae se ia e wha mawhana whanaina uma I mātau. Ia e maise le atua. Ina ia e alofangia o mātou loto ina ia mātou ngā wa ia tupea le musumusunga lo wanganga pa ia. Mātou mauatala whanonoa I nisi fo'i mātou te māsani e pele I o mātou langona mamanatu. Ina ua whaafua se ia tala e whanonoa ia o whiangai ma whai ngā malanga. Pa mole mole le tamai se ia e wha mawhana whana. Ia ma ia iaileanga le rei o lau o fio I lo rātou toe taliu mai e whianga iai ma tau mābaenga mai e pele I o rātou whinangalo. Ia o le nan mātou talu le tamai. Whatasi ai ma talu lilo uma I tutonu ma o mātou loto tu ina atu pea ina I whaia iai lo ulama whinangalo. Ia ono Iesu ke riso lo mātou ali I ma lo mātou whaola. Wala atu ai la mātou I whongane. Amen. Of our dear Savior's birth, long lay the world in sin and error pining till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angels' voices, oh, night divine, oh,
manatu e tutusa uma au tau whaalongona ma loo foi. Pea o tātou tūla lata i le mai tau lea o le whanau mai o le tātou ali o Yesu. Ai o tātou whaalongo la i pesenga whapea e pe ona o lea whatoa mai atu nei le pese. O le pese toi whaafoi ei o tātou langona sa whatuina e tangata tama mai whātu pese. E ui ai no tātou le vaai iai, ma o tātou iai le teimina tutupu ai a mea. Ai o tātou maua iei tala. E le ngata o la tātou whaalongo, a o whaamatala mai o tātou tina, o tātou whaia o ngā sasa. Ai le i malo losi o tātou mawhau tātou te iloa ai o na whaitau tusi. Ia solo tātou o a bea i tātou ma tama me mea. Se ia o mai lava na le whaasabalinga ma ngā solonga o lau soifua ma la uola. Ina ua mawhai ona o tātou whaitawina tusi. Tātou whaitau loa la i tala o le tuspaia. Pei la o le tala i le fau mai o le whaona tanga a le atua e ala mai a Yesu Kiriso. No tātou manino ato o toa lea, pei a sa tātou iai lea pō. Pōna ngā lulue ai nā i leo māmoe o se ngā luenga e pi e whaale tāua loa le io na pō i saiu tāma i Israelu. O tangata e ola i se vaenga palapala o le ai. Ona o le au whaila fumanu. E alu se vai yaso, e po ni yaso fo. O ngā lulue i la fumanu ma le mabaingo la fumamoe i le mau. E le lana tātou mawai la le tala lea. O nai leo mamoe. Sa whaali iai, ia le whaalinga e ala mai i a ngelu o le langi i le napo. Au tātou whaalongo na i pesenga whapea i le nei vai tau. E se awa whaalongona i o tātou tino. E pi tātou te whaalongo atu e ese whaanga e tia winga ese e ngae e tia ai o tātou langona ma o tātou manatu. O nisi teimi a lo loto la tātou mawhau iai. E tutua ia mone o tātou tino. Na foi la o tātou whailoa i le lofa mareanga le leo le atua i le nei vai aso tūla lata i le aso kirisimasi. E pei ona whaatalitali uma i heila u kerisiano. Ia o le vai tau ala o pesenga whapea. A mawhai lao na o tātou pueina le winga o le pese, a mai ma le hata atoa o le whatinonga o le waainga lea i le whanau mai o Yesu Keriso, i le whale povi o le whale o manu. Ia na o tātou mawhai lama lea i tātou iola i o tātou lama mauri, o na tō i ai mai tātou i to tono le li o lea. Ia, e le mane ia le na mea fau tātou ti tala noa i ai le ni Afiafi. I se le mane ia. Ia, a o tātou tau mawhaila e po e mai la ia le ata la po a le o le kerisimasi. A le foi laua o tātou whailoa i le alofa ma le anga le leo le tua, fai mai tala atu la fale. O tātou whailoa i lumo nuu, ai le o tua o nuu. E pu e o manu, ai le o pu e o mala. Se le mana ia fo i o ia upu. Le nganga whaanoano la o le au nanga le si ufonga o le taia fau. Whawhailoa i atua i loutou pa ia ma loutou malu.
talofa lava. O whainga ruenga pa ia le tua. Sa ma whainga tā o lo tātua tunu. Ai te nane foi te tai o whainga malo na lua ia Samoa na lua. Talofa lava. Malo le wholau Manuia. Malo le pale, le tau atai. Ai te nane foi. Ina ua la lafo taula i malolo. Ai wha e tia i whanua lau tau wholaunga e le nei aso a Setu. Malo le tau atai. Le ua pale ua o tātou pale. Ina ua a e whanua le tiunga i le nei aso. Ia ua malo la mar wholau. Na nganga whaaloalo lao le si ufonga le tae whau i le amataina. O ana porkalame wha le tino. E pe ona te tala ina ai lea mai aso, ma lea mai aso. Le au nanga le si ufonga le tae whau i lautou pa ia. I lana sa uninga lotu. Wha pitoa mo Samoa. I aso sa te tasi. Lua na iloa. I le aso ngafua e soa. E pe lao le soa. Talofa lava. Ia, alo maia. O autou o na masani. Ma le tātou porkalame o sa A Le Fai'oa. Leo le a tātou whenga iai le nei aso. O soifuina le nei. Ia, ma le tātou porkalame pe o na ua tau atu. Tasi ai ma le tātou insinia o le nei aso o le whaatonu o le ni o unang. Sunga i le li awa o ia tuila epa sua whaafatai li o sua. Nei o nā tātou mafu tātou le nei taimi. Ia se whai wina fo i se tūla umomua. O na o tātou tau mamai ai lea. Le ngā whaaro alfo. Ai whaafei loa ia tuai i paanga ma uo mamai al siu whonga o le tai o whau. Lea o tātou amataina whaatasi le nei porkalame. Ma le nei o unanga i le nei aso e whaafei loa ia tuai whaatasi mai. Ia a zio mauso ia John me sake marol so i fo Manuia John. Ia salo ua mai a foi fea mga duenga o ne ia so i whape fo i Sara Yuta. Sunga ia Jerry o lo mafuta mai o le tamaita ia mele o lo salia. Tui whai ngāwha ma lo lava le so i fua. Ruisa Rusia Powoa ma lo whaaftai te le lava. Ia e lenga te lea o le whatalofa ia sunga ia Pausminko. O e se kia ma lina asi, ia, ma lo, whaftai tere lama i le mafuta mai, a te nane foi o lau tau whaafei loai e pe o na ua mau atu, ia, o le nganga foi le nā o la tātou porkalame o le sa A Le Fai'oa, whaatalofa, whaafei loai, ia ma whaamanuia atu mo o tau uma. Whaatase manisi ua le mau atu, ia lau tau whaatasi mai, ia ai o nisi lava o paanga masani e pe ona iai lungo le YouTube e te nane foi o le Facebook leo o mafuta mai ei taui o iese tupua whape foi a Joshua tui lolo talofa lava o leo 1 minuto te aineli tu lai 5 pese o la atai natu ia e au alofa whaapitoa uma atu ia mo utau e pe ona uta ua utau suafa ia manisi foi ua mafuta mai a o le maua o tau suafa, Fofogaina.
Folau Manuia, nisi foi o na tātou ainga mafuta i porkalame whapene, te nane o le unanga le siufonga le taia fau. I le mafuta mai zi o tō whine i alena teine o le mori pula. Tāla whalavalena, malo, whaftai tele la vole nai Manuia. I whaftai foi ua le o ina whainga tātele ni mala mani poponga e whaalongo atu i tala o me tu tupu i lo tātua tunu alena. Talo whai. I o le vi inga o le atua e fo i pea i a te ia malo tātua whawhetai pea. Ona o ia whatepa pea i tātou i le matautia o lona alofa malona silsili ese. A wai pe ua masania i ngā luenga mamana le atua. E ia le si matautia e folo i tua o le isi matautia. E pe o leana ulua i maua i lo tātua tunu o i le lua whemaliba. I le iso ngia ale nā mea. Ia. Ai whaafetai o le mawatu wa toi so longa Manuia ia lapta inga fo i ni lo longa. E muli atu i le mafu i e ono tesi 6.3 something like that alena. Ai whaftai wale tutupu ia mea. Ona, e ila le se senga o le lua whemaliba. Man mafu i e lefta umatu nei le weekend. Mana tua fo i la o le mafu i e lena oso i le lua whemaliba. Folo mai e marsungami le se lau luas fulmon tupu le whai numero o tangata mau soifua e lo tātou tunu i le nā vai tau. Ia, o le tamale nā e valu tesi male lua ea, le malosi o le mafui e lena. Ia, o le la whato au mātu nei e le ono, le whaapasenga ina o le malosi. Ia, whaftai ua au noa mani pōpua ngā. Ia, o le vai lau mafuta mai whara frue and joy lalo. Tā lofa lava, malo se fo Manuia all the way from Sydney, Australia. E whape fo i tama o le tongala wapi, LNF, malo se fo Manuia. Iose la lau tā lofa lava, Philip Hunt, ana to ala fulu. E whape fo i le songa a pira poe nunu tā lofa lava. Ia. Mai manu tātou te whaalongo atu ni tala matautia la mai lo tātou tunu. O le mea fo ilai le lei ai. Wa tutupu ane ni mea. A wa umao na tapena na tātou malo i whaailoilo. O sailini ia malongo e tataa. O le leo le nā o lapta inga mō tangata ina i sauniuni. Ta pena. Ia. A o lea la ua toi maua atu fo i news matala i lunga o le upenga te whailangi. Ia u whaale au ngā ina lapta inga ia. Ia vi ia lama le atua, whaaftai le atua. Ua e anga le leipea. Se i o mātou sa ili pea ne lofa o lau o fio e ala i ngā luenga matautia o au ma lou mata i sau silsilis. Ia le nganga whaftai. Ia ua e whaasau ina si o matu o tunu. Ia. E te tau alao na mawhau loto le tangata. Ia ma ia tā pena. Ono lo tātou iai fo i le vai tau le ta pena ma le sau niuni. Le ngata o le tapena ma sa uniuni na ia awani pua ngatia ia le soifua ma le ola i tūlanga ia. A le tapena o le loto o le tangata ia. Awa le whaona tanga ne atua na ala mai i le pepe o le kirisimasi e pe o na whaamanatuina e le larolangi atua ma le au kirisiano. I le aso luos fulu lima o te sema. O le matautia la le nā o mea e tutupu i le te mile nei.
Ele se matautia fo ile fefe ma popole ai le tangata. Awai e te langona le langona le nā o le popole, fefe, le mautono. Ona le ilo le o le tapena. Awa fo ile nati. Toa malie. Fua le taimi, ma le ngā yoinga o le awhatino ai. Ia, a o le ngā la o le tūlanga le nā, o le awane i tapena i se taimi lai titi. Awane i ai le whaafua se ia o le tāpenanga. Ai le ia le vave voila. E te tau aona ia i tātou, ia mawau whaunga mamau. E te tau aona i aini nai backpacks fo i tu i ai se first aid o se moli uila. Ia vai ane lama la Faafofoga'aga. Ia tu i ai minai pepa fo i e tātou te whaau ngā ina i whale i e tua. Whale le tau. Ia tu tupu ane ni mala whaafose. O tapena mena. O ani pepa tāu o le soifua. O warani tu e teu maluina i me masani o na teu. Ai whaavanga, mono i se teu tusi e sio le lei awani se su. O tātou pepa whanau. Ia, o tātou tusi wholau. Tūlanga umo mea whapena. A o te tāna le whai poiponga, ma ai le pepa o le divorce, o le tia ia. A o ni whapea o umo le divorce na tia. E a ngā pēna, mena, a o le whalea ngaina. Le angala. E iei le teimi āmuli. E toi tapa mai ei, pēa e suea ni mea o ngāna mai te tauna se sue. Ia pe o le pepa whai poipofo. A pere ia te oe o tua a o ieni nā iata. O isinam. Tu te tono backpack sui. Ma aini vai a saunga le mu. Po whio le aso sola iai no whanga maurunga. Ia ma ia le leini maa o le mori wila o le whanga. Tūranga. Tātou pena. Awane popole ni mea ai po ani si mea pea o i tūlanga whapea. Awai ingangi ke i awa umane fo se whaana pelabi. Ai maua se ngā o sis, o rengi ia kau whikuri aku de fia fiola, ai kau ngapa maia. Se mai si au puringi lai kōle. E umane ai mōre mau, e reka mai kai o puringi. E ka moe mga ka fia fiola, e wha mai manga kuaku langa puringi. Tūlanga whapena tia. Soifua mreola e tāua. E maua tau mawha. Ai le maua lo soifua. Ia. O isi a me tāua e tāun tā pena le. O se vai. Leanga o le koe maua alofi vai vui e sa maua iaso ia. O alofi vai o maua iaso ni au i au i ka fiola. O pia o alofi vai o pepe voi e a sapari lunga tainane la vai leo mātui tu ia le mutia e tapa ia piu sapari e Faafofoga'aga Samoa upu mo le tino lama le ango ka paia ka ika ia soia o kalaiki e le kanga voi e pi ka e la lau e tangata o vai la lase e iskanga e kongonga vai e pi e ola e pi tu te foi e fa setu sapari ia a uma tuolan ia ka komolo ko ngaro fi va pe ka fi kuli lungo ala ma lungo nga ma ku yo ere kai ya ma fo e para yo ai o kama asolani ale e lungo to i si mo fina sapari la fa pena me tawana te tawana puti mau iai ta pena iai ta pena na soifua a o tātou iai le nei mai tau o le whaina tā o le soifuanga
A le tāpena pena lai pe ono tātou. Ta pena ai mo le lua lima o te sema. Ia, o le memonia. Le anga o tātou o tangata o masani fo i tātou i tū maanga o tāpena o aso ia. Ai langona ia o le au keusiano. Tawana o tātou ta pena ia lilifa i laleanganga. Ia o tātou manino lelei i le mafuanga na hala mai eilu tātou o tua e liu tino tangata. O le memoni ai te tauauna o luale ta pena le angai whapena e wapalua sui fuol tangata. La le tino mana leanganga. Tātou iai lai le mai taulini. Ia, ma ona i ngalo. E te tau lava ona awane i maua i whiwhi. Whatotoi. Wai o lewa a matau na tino mai le whani e li arena na o tau tala fo i ai le news na maua mai lapta inga fo i e whapea fitu le lima fu e o rota milo milo ai lapta inga i atu motu i e toru tonga fiti ma Samoa a tonu la o isi le mafu e leo te fia mana tua fo e na iu tato uso tua o ia i tonga ia popongana e la tau tau sanga o mamai i le umo le mafu e ai pupusa whasola kone mamu. Iau tūlanga na e tawaan ta pena loloto i ai le nganga ma le mawhawhau. Ta pena lo i ai ma le whatinonga. Iau nā tōrola. O leo ulusu ma limi no te te ainei tūlai lima. Ia. Whawhewra i atu le whatasmau niura a Neru. A pe foi no fo a fomsanga mara filo ye moni le yalen ya a lo fitele tu ta tu sta tu pesela wa lo tu fa
o moli atu pea wala utou faafofoga'aga ia faafifiaga fo'i o lenei vaitau pese o le kerisimasi ia ua na paua lenei o le vaitau e tatou te maua ai faatuga ia a uma atu lo fo'i aso fiafia ia ona teu malu fo'i lea pa tatou toe fa'alogo ia i le taimi foi fa'apenei o le isi tausaga o luma na ia i tatou le taulusu ma le 2 minute ona tālea o ni tulae ono pe o le ae ave o tatou lagona ma o tatou manatu i mea tutupu i lenei vaitau ma faifoe ona o tatou toe aumaia mea o le tuana'i aua o isi a anga e masani ai e malie fo e whapea ua masani tatou i le tū ma le anga lea e tala noa ai whapea whato a le leia whaise wha le leinga oni whawai vai inga po o e na tutupu ai ni whemisa inga i se taimi o le tausanga po le ara fo i le umi Iona whapea lo fo i le a ia i whaise le leinga ma si vaenga le lai ia so fia e pe e bea ia le aso le kerisimasi e whanau mai i Jesu e whai maaso e whalele iei ni tangata sa whemisai ma whefuru tuai e pe o le si la maenga le o te manatua o te leo mai loa po te tutupu i nei aso po le a foi le malosi o lo iai pea le whatinonga o le isi lea tū ma le anga sa masani ai o na pō mawai. Mo meo tama matini e sosola. Na vole upo e avei. Ava manga. Ioi. E tosi atu ia inei. Anga ila. Tali mai ila inei. Ia o na fua lo lea ma seki se ngofuanga e whikaui ai. Sau leisi, sau i lama, malana ia ato sipi o lo tumo i lama lava, alu atu i nei, e whapenga. Ia o ngā i role o le awa nganga, ia po fese me o le awa, o le tie le ala o awa nganga, e oa i le talolo. Ia pese o sola atu upolu i savai, so sola mai savai i a polima, whapena. Ai whatu tau pulea kawe a singa i o mākua i le kirisimasi. Whaise tā sua vai, ia o se, o mea e whapena. E pe o ku o asonge e ka penga i se whaalilinga. Nā wawanga mai a whepuali. Whatu a whaalilei ama koe foi i mākua i a te sema lua lima. Ai wa ai mai la mākua. Ngā halua ngā uia, ai aku o kokoru. Ioi. Ia po le mea foi, o lae e atu na le tōrua. Ia awe e le ngaka o ako kausa e ako lava maumu. Ia lae kau la a aku ia. Ia le whawhinge ua. Wa makaanga sa ungi mea mo ainga wa matana. Maua tamaiti la fau e whanan. O mea e tutupu i le olanga i. Ai me sa vai taune. Kuranga nga sa masangi e o tātou yaso ia. O tama matene sa avavanga. Fato a tā uta ua se whaalelenga mamātua. Ai misa ele ai ngol kingi. Kaule e o e whaalelenga mamākua o re kamawai. O le mone me o le po ala ko ye. Whapūsara rau. O le teine ala le nei. E umare manongi o le fia whaito o lua i le lua toru masina. Ia ua mawharo pe ua. Whia lua i alai kou mai lea kou sionga ki ngā ionga lumai. Keimi uma po whia lua. Lai sa ve ua ale koko foi lele. O anga ma tue masani ei tātua e misi ano fotani. Lai o loar ka ngā mela ko i ere paipa. Po ngā whia po le vai ka ele. Ia po lai e a mo ale kauwanga la kou. Alai tū ai ma fau ma ia mātua. O toi tō mānatu i le māwhutanga ma le tamā ma le tina. Ina ua tino mai. Ia ua amakaonga.
ia i le tūlanga whai tōrua wa sāvanga. Ia na tala noa lo le whaapele lo na tōrua. E atia. Iu koe fia o ai whaale leima lo ka māma lo kinga. O le vai taula le nei e tutupu e meana. Te la mana matele la po toi whaatino ana tūlanga iaso nei. Ai sa mafia le kukupu i kaimi o mamai. Ia, e le toa ngā vanganga fo i e maua iaso nei. Ia vai fo i la le pisa le Facebook i ko ngā vanganga i e kupuingi. O meo le o le oa po fese se waranga lue anga ia. E po fese mo te aure oi. Ia o maale koe ka ape. Awo. O toa ngā vanganga lana o le tupu iaso nei. A o a vanganga e pe o na ia i teime o mamai. O temi nei e whaale lei ai. Mafuta mai a sunga ia nau whaale tolu from both Australia. Western Australia na ai lunga vasa intia anau. O koe whaasanga kongo inga. E wa pe sunga ia per 40 pasa ma ili. Ia, e whaatalo whaatua i lau fionga i le pikopo. Lau sunga le pikopo. Marol so i fua Manuia per 40. Ia, i ere manatu ai ua umanga ka au mawhase tau mawhutanga lololo o le Afiafi. Ia, e whaafute tere lava i le whaatasimai. O pe whaona wha whailuai ma whaatalo whaatul tu mai tai mai Las Vegas rua tapu Bradford. Talo falava malole so i fua Manuia. PK i whaatupuno. O, le pupu le foi do le PK Samoa i Samoa i aso mamai. Kama voi le pi wha piko fiu mai fungare le amatanga e umane la sauro marka mo sua mali. Ia, whaafelo e atuera le nganga whaalo alo PK. Te leo me tutupu. Taun tatu toe mana tu natu iai. E misi ar whai ungo le tau sanga. O le anu i o whaala velabe o sa au whai. O kōpuranga whaai poi nei aso. Pe e amantana tau pure mai le whai poi ponga ia me. Ai whako a wha kingo ai le whai ungo le kausanga. O le wha moe i tua o le melena. Wa o le teime e tau whai malanga umantua i Samoa. Ia le telo a inga Australia, New Zealand. Ia whatasi whai la ma Amerikani. Pi e whakalikali a ia le teime e whaatitino ai whaalawelame matulanga umawhapena. Ia ina se i o atu ia tangata tangata fo ia na la lawe tu ila epo tangata tata. E hoa koe sa aki aku o loa, o tupe, e whaatino ai whanana, whaurwhalenga o malu, o musanga o ngā ruenga a ainga. Te mea nei. Ia, ai mesela, o loto whaamanatu a ainga, e whaai ungo o tausanga. A matanga whai o nisi o a matanga o tausanga inisio a inga ia la tu lotu wha manatu. Ia, e pe voi launa o talatala noa atu i le vai tau o le aso whaafetaia le nei atu no. Pe ona wha manatuina ia Novemba o le masina se vai atu nei. Ia, o le teimele nei e tele ina whai e sauninga whaafetaia a nisi whai o Afioanga. O mafuanga o no fua o le lau ele. Ia, o le afuanga po le atina enga, ma le whaatuina o se whaalaputonga i tono se no. O le temile nei e tele na whaatino o maia, nā tūranga whapena, aso whaafetai, e pano uma i le whaai unga o le tausanga. E le ngatala o le ngatalata i aso fia. Ia, le whaamoe ale na. Ina ia awai umatu tangata o lo o ai tau malele. Ia e fsoswani whanolame ia nei o tatu ainga. Lo langanga o kako Samoa, celebrate ia tatu a Sofia fia pe o Christmas, tau sanga fau.
Le whalau mafta mai stasi feo tausana masani le ni o nanga, all the way from Seattle, Washington. Lu isa wha mausili, maa lolo soi fua Manuia lu isa. Whaftai le tuole nai, maualu soi fua. Ia nga te lea, ia o nisi whai o pā anga ua, mai au na whawhailoa i atu, whaatalofa ma whawhailoa i atu luto whaatasi me. Pese nei taina atu mautau. Ole ua tulai mai tātou teimi ua toes fulu ma le 5 minute ona tānea o le tulai ono. E toi whawhiroa e mwhatalo whātu il pai o le atunu o wō ma paanga ane ni o unanga e peo na masani ai e whatasi e manisi u whatoa o lātou māua mai le ni o unanga si ufonga le tai whau e te tono o na potu au tua na whasalalonga i le tarwhatai o Long Beach downtown ia i LA California i saute nei ua mawhata mai si linga Manua whawhiloa i atua i le ngā whaaloalo tāno whalava
E pea ona o tātou taratara noa pea I taime masani ai I le au unanga al si ufonga le tai fau ma le tātou perkalamere nei o le sa A Le Fai'oa o ananafi ia o le aso salo na lua le o le Advent taime o tā penpenanga o le novo fatali sa uni ia pea ona iei upo le nei mai tau le fo ilana longo ina mai tātou I mala whale nā tūra na se manu e o atu le tātou atunu ina ua lia I le mafui ia I lapta inga o le ngalulolo po le tsunami ia o ina e to e whamanatu mai ai tātou le o langa tā pena pena ma le o langa sa uniuni la wa matu ia nai lapta inga ma fautuanga fo ia le tātou o nanga ia I nai vaenga te tau aona te pena iai a tutupu mai ta pasa olo iai kia I a kore fale ma mea ta wha pele pele I le loto ia tili ola loa I le se no fuanga I loa saunga le mua ma toa malia I le ola e leo toi au ngani no fuanga tūlata I le sami no fuanga maula nalo ia ai tili ola loa I no fuanga maurulunga ia o tūlanga nai tauna ave pe ona taratara noa atua I le taimi o mamai o nisi fo I o ekalisia o lo o ina le vaenga lea ioi ina ia ngai ani nai ato whaapitoa fo I falute uma iai tūlanga e ono tapa iai taimi o poponga te pena sa uniuni o le tangata mātala lena ia o ni nai ofu me va pena ai leanga le pai mai o whaalaulawe lo unga o le ie lea ia masisi amea ia a maua kwa lai le ngalu o pio le io e koe maui ange le ngalu ia o wha maa vai mari ie a wika fio lai ia ngā peiro le o kako koe maa ka maka ia ka kaukalaki o Tensing ia so ia whakaho o kwa kaukalaki Samoa ai le lei tā pena pena semitone an Faafofoga'aga vaenga tala whalama malo so I Manuia Saro na lua la o le Advent po le ativeni I le ngangana latina lena mawai atu nei ananafi o le tāpenanga o le soifua whakerusiano I le mea alofa tupito o le atua e ala I le pepe o le kirisimasi masani ai tātou I le tausanga ma le tausanga I le kālena a le kālesia kirisiano le vai tau lapa le nei o le whaua mafuta mai a le songa ia ngau le malie o ke efe from Hawaii ia malo whafte tele a ngau le malie I le fantasy mai le unanga si whanga o le tai a fau a o la puta inga la le si ufofonga o le tai au fau e masani pea. Wha manatu atua I le soifua whaita unga o tātou Samoa. Le a tātou te iei le ngata o le whaatalitali I le whaolatanga le atua na ala mai a Yesu Keriso. Tā pena pena iei le nganga ma le loto ma fau. A o le tātou sāu ni uni whai ma tā pena pena I ni pōpua ngā I mala whale natura. E te tau ala o na tutupu ane ni mea awa a whaasauina lo uola. Ma mai atu ia pōpua ngā ia. A o lo mautū le leisau tāunga. Po ai whai la nisi o le ainga o le
Le manuia le soifua e le au I le teime mae ai popanga ia. Ai whano ai mala ia. Ia o lai tau peu pele le ia ma whana le le se taunga na teu le le. Soifua whai taunga ma le ola whai taunga o tātou. Le pi o te whaawinga ina ai le tangata mātala e whaila na life insurance. O le taunga le mele nā. Le la mātou te lapalapata ia tua. Le anga e tūlanga SA ia ai inga fo'i ma tūlanga o lo iai le whaatino ina o le au nanga le First Financial Security. Company insure na ua tā ua le FFS. Ma le lātou main product ina nā o le IUL po le Index Universal Life. E ma whai o na tala noa I la lātou living benefits e whapea. Ma he au na tūlanga ina le lei ia inga ma fitala noa inga ua e malama I le policy le First Financial Security ia o se whenga. O ani tupe ua o moana marili iai. Ia ona whalute lore I o lautaunga le nā. A o le tūla e pi mawa e whaila ua unanga le First Financial Security le mātau atu iai. E mawhai au na e whaonga ina au tupe ia ua whalute I o mō lautaunga. A o tū maupea le mana paola I te tonu ia toi. Olo e soifua pea. Olo e malosi. E tapa iai. A o le wha moe ala e le mawhai ona e toi tongina e le o se loan. E te le loan mai ai. E te whaonga ina mai taime te tau e te mana o mi ai. O la lātou living benefit na. I watasi e la ma le fetana noa inga mai a inga wai se SA policy sa company I whapena I nisio o company insure o lo iai. I le whaonga ina o la lātou cash value. O ila e mawhai lao na e whaasota ia pe a ua le whea o tai fo le whaasoa ua iai le vai tau fo le ua tau mai luma tau mai tua le saputu mai o whaalame lambe e marau iai. Mai sina mea nā o tātou cash value se I kopea koe whaalame lambe le. Tūlanga nā. E te tau ao na tua manino le lei le ilo ina o manatu maulangona. Ia pe te tū mau pe lau life insurance olo iai. Ia wau kamalanga. Ia e lea o ngā mo e. O le tāu ngā o ngā nā mo e to toe le soifuanga nei. Pe a umatu e. O I lava au beneficial se o lea e mana o e anga iai a lau taunga lea. Ia o tūranga nā. A o le First Financial Security lava ia ma o nā ia inga e pe o na iai. E te whaonga ina lava e o e autupe. A o ia te o e pea le manava mai le atua e te soifua. O I lātou o lo iai le au mātutua o lo iai le anoa I o ngase. E paware me ina ia e I loa o na whapalini voi lea. Wai ia sia singa ar company le life insurance e First Financial Security. E asi ina ai, ia masiaki ai, pe te tau na e anga vae, ia ai, e le eisa whaina. E tau lia mātanga ta umai le au nanga le company insurer. O vaenga umala e te tau na manino ia ini fesili o lo ia te oe pe a maua soa vanoa e te manatu I whai e te ea siasi fo la uni fesili I o a maini tali mai o e malama le iai I le ia
o lo iai nisi fo i o lo tātou tunu. Le te mali i ia mata wha. Rā tami whatilua. Ia malona whaletua ia seri. Ia whaafsota iane. I telefoni na o le telefoni al whaletua ia seri. E iwa fitu tasi. Tolu a lima o tolu. Tolu lua valu. Wha onu wha iwa o le whaletua ia seri. Lima o tolu. Tolu lua valu. Wha onu wha iwa. Ia leo nā fwoi wala wane le sunga ia rā tami whatirua i le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua. Ia, mō nisi lava fwoi whataltanuanga e manino le iai ia inga o le company insurance lea o le First Financial Security. Ia, e toi whaatalofa whaafeiloa e atu le pa ia o le atunu o mafta mai misi ia na pa anga e masani ai. Mafta mai sunga ia malu tia. Ia whapefo i le fionga le suafa. Au o le ala tau le fionga ia pei tau ili malo le soi formulia. Ia whapefo i whaiwa. Talofa rapa. E whaafeiloa i foi. Ia inisi ua o lātou whaongaina mai apse maua mai ai le nei au nanga si whonga o le tai a whau i le nei aso 5 o le masina muli masina lona sifonu ma le lua o le tausanga lua afe lua sifonu ma le lua o lava ni ngalu a ia te oe pea ni mai a tō mau o le soifua nei o loo tātā longo tu pēr ma se whau le au nanga si whango le tai whau. Ma aia se whangu asia. Tō tele ua toi whaafoisia mai le soifua. O i lātou sa taumateina o lātou pōpuanga ai le tino e alai mai. Po o le a whape i lo lātou soifua. A ua toi whaatula i mai le asia. Ioe. Ia. Boloa na lapalapa ta ia tupea ma whaaso ta ia tupea i tātou i tūranga lea. Ia e le mapo e lava le tu alanga. Lea ngai e le sau whaalua le ola i le tātou whainga malanga o lo whaia nei. E pe o le tantonunga lava o tātou tangata. Ia tango atu pe le atolo o peki pea le wallet la tau ia. Pi e ma tele ma fia e whaputu le tupe. Ia kilo kwa la ka oko ma ka kikia mai kope. Ai oani ngalo. O le tupe o le mai whainga luenga na whai e tangata pupoto nei atunu. E tau si ailu tātou ola. Ma mea e mana o mia e awana soifua. Ia ele i whaia voi le wha pele ino na whai le tupe ma sefe a wani wha ala velavi. Wai pe o nā tūrāle nā o tātou Samoa. E pe wha a polo ana i se leni a wā wha ala velavi o ainga. Ai awa ni ngalo. E te le tua i ni wha ala velavi. E mo ia e o mai o ainga i a te oe pea e wha pena. Ai mō le tau singa ia o loua soifua. E le tau sau, e le tau o mai loua ainga e whautu atu oe i nā mea. E mō mua fili a oe i lou le lei. Afia mana umia la sau whangu asia. Ia, mara wane na tātou telefoni le nā 5 ono lua. Tolu fitu o ono lua. Te sili mo le whaletua e asoli ulale. 5 ono lua, tolu fitu o ono lua. Sfangu asia e Suaswani. E toi rejuvenate mai e o tātou sales, o lewa o nā whaina i le o ona o tau mawha o tātou wolai fo. Ia ai o le whangu asia ia. E toi whaoraura ina mai o tātou sales o tātou tino. A marolosi,
ma toi tutupu mai le vaenga nasa faule tu so swani mo tato e ola yo tato tino yo am fai fo ona tau fa ai te e tuai mai le pipisi o lo whenga i mai tato so whangasia fa so tai fa tuai a soli lima onolua tolu fitu o onolua lua minute te ainei tu lai lua pesel nei fa felo e tuai i nisi foi o le atunu futa mafuta mai lau mua toa e lenga te leo Rita Tui Enderman o si marifafo. I'll have a blue Christmas without you, and I'll be so blue thinking about you. Decorations of red on our green Christmas tree won't be the same, dear, if you're not here with me. And when those blue snowflakes starts falling, that's when those blue memories starts calling. And you'll be doing alright with your Christmas of white, but I'll have a blue, blue Christmas. Oh, take it away. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue thinking about you. Decorations of red on our green Christmas tree won't be the same, dear, if you're not here with me. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue memories start calling. You'll be doing alright with your Christmas so white, but I'll have a blue, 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 blue Christmas. But I'll have a blue, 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 blue Christmas. But I'll have a blue, blue, blue Christmas. Fai tau vai aso talo na umon wha mamai esel fai pule. Le fio ngā mau u si o si pue mai o le tumalo wa a fonti. Mai vai ma wha upu fai le HRPP. E umane le palo ta tele lu o rua tasi umanu malo mai ai. Ma wha tau toai. Mōle mau mai matai o lona i tumalo na lanto momoli le HRPP. Pei tai. O le wha ingol masina talwai o Novema na ia wha lau loa wha lau i tele ai. Lana wha mawainga mai le HRPP talua bātulu tu o lalo. A tupu mai e lona i tūmalo, ai o whawhengainga mō le fia whaalileia o lātou awala. Whaalau loa le fionga mau uila na tusi whaamawai,
O lana whaamawainga o whaia mō le lei o lona i tūmalo mō na tangata peitai. E lo tūlanga le nā olo o iei le whina lo tuua. O le fio anga o lona whanganoa. Le fio ngā lau mea pe ona i tali maina o tātou whasilingia. I lea suinga i le tūmalo wa a fonti. O fio ngā lau mea, ko o lo e nei ma whaasa o i lo tātou fio anga o lona i whanganoa. I sāno i esa whina ngā lo le nua e se telefo o le tūmalo o wa a fonti. I le suinga le o iei nei o lo tō whaipule. Okay, kaya mo kaya ano po wala niya kaya ko tanan ano siya kato umano na kino o sa fakumi suige o perkuma yale sina ito una ika o ke mai meio na kasi ni umano o bene ele não é isso, né? Na confama, aí, muito bem, tá? Isso fez olhar na roupa, ela sul, ela não é o rei, o povo da Roma. E o nome é o precisa. O feituro de tanule e ele fica no feitule. Al pitonu ule o fioma o lona. E fia pitonu o whanganoa se sango. Ma a fonti. Manuia, Loma, Masina, Caifano, Saadimo, Suasua. So ilo lasi la fia ele ibala aua se fontanga tupata sira i tumalo. Ele vai, se for uma coisa dele, se eu for no final. O le nasa no le whio whai pule o le lei mo le i tūmalo o le utao sangaina ia e le ngātau whawhiangainga a o li fo ima whai pule o le tūmalo i iana wholawhalanga na whai teimula na launga. Ia e le ngāte le nā e mai sei lawa i awala ngā i tuaia au toi fi whali leia. Pe ona nā atunga runga mapole na mna o i suili tuea ia i le malo. Como mais ai kau whewai mana. Whewai mo mua i le kumaro. Mas e sa tamo ina i le ate. O whewai mo mua. O mo mua i mua mana. O mea e mo mua i mua mana. Lumo le HRPP. Nasi ia karnari. O mua. Suru. Ia o lo whai pule na whatu. Tu mawala la o le usui le wanga i le malo le whai pule. Agora eles fez aí. Eu marquei ninguém, eu fiz uma reunião, eu estou chamando uma questão. Até mesmo meu, eu sou de casa. Eu não tenho uma castigou foi aí, ele tusi fama vai ele fionga mau o ye ta wai. A fai la vai no fono foi pe HRPP o lo pumoni. E mai alpa inga le nei le lava semana o ngolo nei tu malo e fatanuina. Ona tulanga fa por kiki e mai sei o vai fa upu fai. Mai ole ala le na le silgi ai pe o ia. Ile ua lua tau sanga ona folfolanga na laungai. E le ai masame o fatinoa. Mala tau silgi ai pe ua le ala ngā te tau. Ona fa se ese malvanga fa upu fai se awala e ono liwa tuai le malo. E fatino ngā ruenga mono nei tu malo ai wanoa tia. Ona o tulanga wha apolo kiki ma vaenga wha whai pe ona tusia tuai le li whai pule i le HRPP peitai. E na o tātou singiel tu ua o le pitonu o lona. E le sisi la fia o lona fio anga i la sanga o iai la tau whai pule. Mai o tanga iai nei i se whailo inga le tu malo mo le nā swinga o iai nei. E o mai nei use e lava fofua ngā rua nua mau al pulenga o Samoa o iai nei e le whai ngā malo le fas. Fa'atua i le atua Samoa o tasi. E pe on fa'asapoli ai tu malo o mai 5 tasi. I le fuafuanga e tu whaiai tasi miliona tala i tosanga mo ati na e wha'awau. O le whaiungal vai aso taluaina saini ai le se furu lua i tu malo. Wanga ba ala tau tāpenanga sa wha'aunga ai. Le lua se la wafe tala na batu mua mua iai. Ma ua soa tuai nei ma le se lau 5 afe.
o le whaatinonga o fisam whaasolo tuai lama i le vaenga o te toi o le miliona tala i le tausanga whaaltupe le o savali ai nei. O le soe sa inia isi tu malo e to asfululua fau wanga wa. Ma ua waia tuai lava i tu malo o mai 5 sultasi o Samoa. Mo le sainingo o la tauta i miliona tala. Lea waulua i sauno ai. Lea saulua i sauno ai le fionga i le palamia. Le fionga fia me na o mimta afa i le ave o le whaataua e wha le leia mati na e o tātou ainga. Tātou tangata mono tātou tunu. E ta e sulfa masina le falpuipui whaasalanga oli e to luana i oe i o la molianga o le ave wha malosi. O yo putani elu mai a pesa Elisara. Na ura i moli alfa sio tangata e so tanga alfa lavelave na tupu lu o sfulvalu. Peita ina toi whaititi e fol molianga le ave wha malosi. Ile masina o mati na ua whailoa atu ele itua leo leo. Ele o lava moli mau. E wha awa wai molianga alfa sio tangata. O le whaasalanga na tu ina mai e Justice Tuala Warren o le whaamsinonga mawalunga. Ai le tola ulonga leo leo. O le li leo o maliu o le pasese le taxi na alu atu i lauli. Ai au atu i lauli alu le pasese le le tongi al tapale. Matuli vai loa e le o lo tua ia ma le tau a inga le pasese. Ai mulmuli atu ai le taxi whaasulu atu ia i moli. Na maua lo le pasese le ana sola ma avane whawhao i le keli o le taxi. E pe ona whaatonu le ave taxi ma alu sa o loe moli le pasese i leo leo. Na piki ele ave taxi le pasese le awala. Ai whaalongo atu. Le pasese lea i le pa o mai o le keli o le taxi. Ai o ane i le awala wa le se pa o. Ai taunu watu le ofisa o leo leo ia pia ta tala atu le keli. Alane le leo leo wha Manuia wa maliu le pasese. O le moli mau o le fo mai e o atu le fan mai wa maliu le pasese lea. I le tusa o le se fulu i le po. O le ipotia le fo mai o le mafua anga o le maliu. Ona o le manu anga i lona ulu, mai se mea matatupa. Na whaamatala e li e to lua, na la tau fufusu mua mua ma le pasese lea. Matu ua i le keli o le taxi, mo le taimi a toa lava, na sa ua i le taxi mai ngā uto lau lii, i le ofisa o leo leo ia pia, pesi li e le awhaitu la. Ta isu whaamasi na le whalpuipui whaasalanga o iali, ina ioe i molianga o le ave whaamalosi. E na ulfama sina lea na o ngā i to mai wha leo leo le silia i le ono se fulu a li imta mai tai. O leo leo ia mole mtanga luenga o leo leo mo whal pui pui. Wa umona wha tau tō mo wha au. Ma ilo lona lima ilo nei o aso le lātou misiona. O le au na ma pui pui Samoa. I wha maumaunga mtanga luenga i fitu se fulu na amata i le vasenga. Ai o mane to lima o le au sia. Na whautu ai le whailotu o le aso Reverend Dr. Siosi Sasulu e mana tua o le atua e a moa whainga tai taimi o whaafita uli. Ana whaamanatu o le fionga le palamia, fionga fia me Naomi mata a whaua veai i la tō, ma malu o le malo. Na whamalo mwa Manuia le li komsina, le sunga au apa aulongo i tino Filipo le au whau, mwhaafitai a fo i whaapaanga ma le malo, i ana mata ngā ruenga, whaala poptonga tūma oti, i le whaava no atu o taimi mo le mta ngā ruenga o leo leo. Malana whaafitai i a inga o a lii mata maitai, i le taimi na o ngai nei whanau. E a vea ma au na ile mtanga luenga o leo leo mo whale pui pui. O le wha unga ia o fia ele whasu tolu mo ofisa o leo leo. Ai lua lua mo le ofisa o whale pui pui. E au fia ele lua walu tamaita i tolu fitu alii. E to whao ila tau lea. Na maua whailonga whaapitoa le Student's Choice. E au fia ai ku lesa whaitete le Most Discipline. Constable Eline Tapo le Best Rounder-Up. Principal Correction Officer Aviata Foleni. Outstanding Academic Achievement, ma le Correction Officer Fetausia i whaamae. Le si whongaltai au fō mai Samoa, ma nā tamual nei fo yaso. Ai whaasoi fo iau. Ia, o le nā, tāna mai lo tātou tunu, ia e pei on whangaina mai, le whianga ia le lua a me sene Danielu, sui o le ni au unanga, o lo oilo tātua tunu i Samoa. Ia mo le whainga ruenga o le momori nā tua walau tō whita whaafonga ma le sila fia iai o mea o lo tupu le tātua tunu. Mo wazis whalau te lenga o tātua tala ia mai lo tātua tunu ia pēr mai ale pesel nei e tā whaapitoi nā tu mo le wha tasi mai o
o nisi foi o paanga o mafta mai Rita Tui Enemen ma te pora multalo yo elu sina bili talo falapa so i fo Manuia ia te utou ia me se foi o lau tātou maftanga il nei po o simer fafo. Try to make your own safe, mole mole. Ele Fetawila wai, kofika ngai fai, ki ngai yo kalinga ipu ngai ka e mai. Uma mele pese o enge iese, ela valonga bele ole afanga, uma ele pepe. Na sepa manga tu DJ kuia le kalepe, uma mele pese o enge iese, ela valonga bele ole afanga, uma ele pepe. Na sepa manga tu DJ kuia le kalepe. Hey yo, what's up? What you gotta say? Bring it up to the beat, let me hear you say hey chop, hey, turn around with your eyes closed. Super Mike is in the house, it's gonna make it yo. Yeah, so little John, here we go, get the microphone. Jackpot, back shot, so they tell me what you got. Jump with the man, it's gonna make you feel bad. So lose yourself before you get down to the ground. So everybody, what you gotta do now? Throw your hands up high, yeah, touch the sky. Okay, so and the crew are gonna bounce for you. So holler back, keep a clap and take it easy when the bell rings. Uma mele pese o enge iese, ela valonga bele ole afanga, uma ele pepe. Na sepa manga tu DJ kuia le kalepe, uma mele pese o enge iese, ela valonga bele ole afanga, uma ele pepe. Na sepa manga tu DJ kuia le kalepe. O le taimi wa tūlai mai 20 minute te ai nei le tūlai ono. O le mafta mai o tumai tai ali o Ainga Brown, pe whatsunga ia te Mauri, ia o le tumai tai a Maria Fatima le male, whawhelo ia tuai le nganga whaaloalo, talo whalawa malo se Manuia whaftai, tai lau tau whatasi mai. Ia, Manuia fuafuanga o lo whenga ia ili ni vaenga o le aso. E ia i tū
le le ta penanga fo ia le an tanga venga le o e por vanga le uta o social media ai foi nai tu e fa le ai ele o ngalo i le larolangi ma le na foi mai tau le fai tioina e le afe o tangata le ngā luenga le social media i le mafuanga o le maliwa i le tumaitai o Princess Diana tua i malosi ia le tau muli ai o le social media i me Feafioa ai le nei ua ina whale tonu ai le whainga malanga e wia laina ano noa i le mautala na whela wasai le nā mai tau. Al me moni al te lei o le sao le au tustala ma lau poeata ma le social media i le maliwa i o Princess Diana. Le whela pia la tau ali mai lo tātua tunu. O le ala ua ali mai wa lua manatu titele a ua tūla i mai i le wha maa baenga se tasi fo i whai pule o le tolu i ai whai pule o wha maa baenga. Ia e pe wa a matauna vane mai il social media li si tu. E ta ua, si mai se leo tangata na pāro taina. A o le ala le a whenga na o le aitua. Ia. Awa a haluaru nei la suanga le maatele ai le liwane la le tu malo e fa sa tauro lo la tu foi pule ale foi lana ia le manatu o le fai pule wa ele to fa ia te esa mali ese vale va in fa fai sa awai ona ua talo sangaina e nisi o la fai ngalo ngane tu e tu tono le tu malo fa tasi e manisi o te mali i o le tu malo ia o ani pefe ali mai ai a alu ai toi fo ile tu malo e a veso la to fin ngalo e fa pe o la to le fa fia amani ina le fai pule o tu lai mai nei mala na fai unga o fai ai toi sa ili se la to sui fina ngalo ye e fa pe i la ngona mama natu o le fai pule le ana o le a le fa ngaina e pese i o fesidi umana manisi ano fesidi e le o mwhaiona i loa atu le temile nei o le atu lai mai ona o le ngaru e ngaru social media le alai o manino o lau tau whaafonga mai o se whaarongo i nei. Ia le whina ngalo fo i o le tu ua o le awhianga e peon ta ua mai. Ia. O le awhianga ia lau mea. Me ta oto ai la le nao whara ninga o suafa. Ma upu ie whaanga e social media. Sila fia uma le tātua tunu. Le vai ngā matai e iei le suafa lau mea tu lou le suafa. O le sile nā vai ngā e au na ta pena iei le social media le tātua tunu. Ia malama le lei i le whata o tonga o lea suafa ma lea suafa ma ona whala ninga. Ioi. Ia. Nela ua maua i le whanongo atu. I le whesili. Po le hase whina ngalo le tuua. Ngau mea. I le tūlanga le ua. E le umatua i longa fo i lao na tali le lei mai a le. Mai se whina ngalo le whionga i lau mea.
E pe pauare tūlanga lai e anga i e langona o le matai o le awhio angolano. E le i whailoai. E le o maua se whailoinga. O me le teimi lena o tau whaafonga maua se whaalonga i nei. E le o toi whailoai marula tau whaipule. Ia, tātou tāpua ia, ma o tātou tūri mata ia pēr. Po ani si tūlanga o le a la langa mai lunga talu la le New Zealand. Le ua a tonu e le ona au le si uwhawhonga o le tai au whau a ninga ai le tala lea. Ia o nisi foi au nanga whare walesi o lo o whaawau iai le au nanga le whionga ia le lua am Sentaniela. Tātou tādi ai la ia. Nisi foi o langona o le atunu o le a tapisa mai i le lumanai. A ma tātou le atai au e lua ma le whaasolo atu le luma. Ia ina ua malanga la i lunga ia. Manatu ia e sa i tua o le pupuni. A tonu e tāua whai. Ai au na se e whapea ne whai la i le soson mea o le lato ngā ruenga rea. Ai moni le. Ai te taua. Ona se i tilo po ani a fianga. Ia ona tele ia re o le vevesi. Ele ia ia tunu unei. Wai le ke a ingi mamalu mangi pa ia. O pei fo i o se mea le mamawhatele le whaalongo le alua tua o lesi. Whatama ia le soifua mare o lo lesi. Piwa masania i le whaalongo a mātou i nei. I le saua i le aso, ma lea taimi televise, ma ia ni tūranga whapena. Ia e tātou tālia pēr i le lumanai, ia i te tonu o sio tātou tama i atunu. Ia le anga o le awa lo loto, le ati o le politiki. Ia i vaenga uma o lo tātou atunu. E pei o le isi tala e na o tātou maua i le ni aso ia o whalawlawe nasa tupu le o maua le iunga te isfuru whamasina a ua maliu le tangata o maliu le tangata te leile whalawlawe ia o e le fia tala noa ia i lango ma fia whaaro loto i se manatu ma se tātou i loilongo ona o le soifua o mau o maliu le tangata e pawale langona foi ia wa hatu langa na pongai e ia to tunga ia whamawhanwhana le tuai soifua lo to mawhatia o le ainga na tūla i mai e le whanala mei so lātou ua maliu. E wea ina ua lua le petolu tau sanga te ruai. Ane whata a lau le iunga. Ia ai e are manatu o lo la ngona pēr le loto ti ngā ia i lātou e o le ua maliu. Ia pe ato e tala noa atu nisi i le whanamana mena. Ia man tala muli la le nana o tātou manino atu iei. Te ila te whaalongo. Whamasina. O ngā whaapitoa ai le lata i le to se lau tangata ua whaau. Ia mo wala ei fo i le la ei o le tōninga le malu o le mano. Ia e whawhetai o lei e ui aina lai titi masina na tapena i le
se malama I ngalu I le whatino ina o le tūlanga o ngalu e ngā whare o leo. Ia le ua manino atu o lo wai ei se taimi e a o ngai nisi. Ia o taimi o mamai. E ui aina mau lalo le tapula ana fili ina mai ai a leo o lo tātua tunu. E pisa le aini ni matu ia te leo ni me whale tonu I ngā luenga a leo o lo tātua tunu. Pio le tele au nei leo I te meu mamai. Sa whaia mora latu nau ina ia le lei le whatino ino o lo latu o unanga. Ia le la ua o mai talu fōre nei ua te tau na matua I lama tā pena le sila fia o o le a whaima leo o lo tātua tunu. Ia le pi e whatata e runga o na whai. Whamasina. Ia, tālo sia ia la. Ia pu whapea le ua pasi mai le ano leo fō. A ia se vai tau foi le e toi whaawau ai. Nisi wa senga e tau ame leo. I o la tau lama I ni wha porkalame ina le ofisa malamatanga ruenga o leo. Ina ia whawhanga pea le soifua e sila fiai. Leo o le a leo ina le saunga le mua o le atunu. Ia mana malama le lei o la tau tiute ma le winga o la tau ngā ruenga o lo whai. Tau si ia ina ia ini nai por kalame whapena e whalau tele ai ia le sila fia o leo ono tātou tunu I le winga o la tau ngā ruenga o lo whai. Ia mani si atu langa e tau na si tia maa ua lunga ai ia le ata mai ma le loa o leo o lo tātou tunu. E ia isi tala o lo ave mai lo tātou tunu I Samoa. E pe ona maa ua atu ai se tala mai Amerika Samoa I le whenga mahalofa a teritoria tutuila ma Manua. Ia e lango nā le mai nā fui tu e ngā tala whapena. E whapea o le tele o fō mai o lo ohaya ma mala awina ma pāsia e wha ngalue ina rengi tausi e ina o ngalue nga wha tausi mai ma le soifua ma rolo ina I Amerika Samoa. O tangata mai fō mai mai le malo Filipino. Ia ma fō mai fiti. Ai e la tele fia hea ina ni fō mai Samoa. I tau mai ina e leo le leo ngā trainer tātou fō mai e leo le lei fō o nā wa o ina. Le nai piki mai fiki ma hea fō mai fiki ma Filipino. Ia e whatoto na I. O le mafu angana le na. Le fo I la sa whapeata I tai ta te whaaloto lua fo I pe moni e tala mai Amerika Samoa e ala tō fo I nusi pepa. Ia le ala o te whaalonga atu ni whamasina na o ngai e ua wha o uina I a leo ano tātou tunu. Ia tonu ala o le whare pakua le kasi maani le whaafonganga. Ai pe o tala nā mai lo tātou tunu. Pe o nau tau whaafonga I ai. Ia ne whaua tauri reflect I el tātou porkalai mo sa A Le Fai'oa. Ia e whatua ne iai lo tau whinangalo. Ia wala fo lo tau sila fia. Ia o mea lo tutupu le nei mai tau. Ia sa whai lava. O le a moa mai ma se kala o le maafui e mo le sungami le ua koe cancel. Ia ai ripi a koa. Tolus fu moreono minute tu luas fu ma fa minute tali tu la fitu e fa felo ia tu fats mai o moli po moli alo fia. Ia se mai na fa fonga ile si pesele nei. E fa no fonga fia I foi o tu finalo. Ia ua fenga iai ma Faafofoga'aga o ni tūlanga e fa tali ai.
I le fia mai o le pepe fau o le Krismasi.
Se o whangamatanga o fia o le sunga le whawhengainga ia lale ma le whaletua ia vini. Ia, ma nai o la alo ma le whaawawina pea o le tautua whawhiawhia a le awhi pese lau iloa le puni alawa ia mana la tau pese le nae pe ona outou whaafafonga mai nei iai. O le ua tau sifuru mreiva minute ona tālea o le tūlai fitu. Mafuta mai se si le uru muenga tanu vasa, tālo whalawa, whaftai whatsimai renga te lea, ia o le tamaita ia rosa. Ma lor ngā rurue i le ni aso ma le pi tāfo i whaiva sa o tau whianga iai. Whaawawina pea o na mafuta mai, tamaita ia roa tapu, whaatalofa i whatsimai o no meneta ma lo fau, ma lo sui fu Manuia no meneta. Whaftai le whaatasi mai. O lewa whaiama pau ti munga i California i saute nei. E le masani ai le tau o California i saute. Ma ti munga. Ia, a leo whaima ti mai. O le ana whaftai lea i le atua o na o lana whaasoa fo i ana mai le timu. A o le teimi ala le nei, e maua le mawhanawhana i se ipukofu koko vivela. O le whau masoro i le koko i nei lo tātou ofisa i nei. Tere le koko moni lava mai se la whai. Se furu tā laro na tau. O le ua whaimati mua e whaososonga tā fo i whatutunga tā i le isitoe ina e usue ngā rue. E mani ala le sau o le maruru le tai ao o me vela le pukoko. Ia o na tafi e sea tua ia le o le angota malosi whafouina ina ua me vela le pukoko Samoa. Ia mamali e le roto. Ti alo le alo e whaingaro. Mana tuala. Telefoni mai i nei pia whia moa sau koko. Se furu tā lae pe o na longo i nātu, tau o le tātu koko mai lo tātu o tunu. O koko e momoli sa o mai ai i nei. Ioe. Ma e le oso mai se whaloloa po se isi lava mea. E momoli sa o mai lava i nei. A maua foi la le tupe. E alu sa o a le tupe i Samoa. Ia i le Fetalaiga fo ia maau alo fipo. O le whailutusi lea o le tātu ainga o le whatutua i le tu Samoa utasi. Ia mai o tātu o tunu. Awhi whataula sau koko Samoa. Telefoni mai i le 512-357-00. Le numero o le telefoni e te moa i eise koko le lei, koko manongi, o uma o na tui, e tui a wha Samoa fuina. O le tānoa ma le mātu i koko. Ia e makua i le aia ma se pengu koko pako pale fuina. Telefoni mai la 512-357-00. O ono rua, pia fia moa sau koko Samoa. Tumataia Lorena Roberts tuli tufunga, mafuta mai Las Vegas, tāna whanama Loretta. Ma loso i Manuia, ia fifi e iwa, ko whiwa i whafori ki honga i au ko Taylor Snow ni te mea. Amu i au ko, ma ko whiwa i Snow fo. Ia, o le tātou porkalame o le saafi A Le Fai'oa i le aso whareili na te atu nei. Sa o tātou toe tilo ai i le tā ua o tamaitai i nei aso. Malona sa ua aina ua iai i nei foi aso. A le fisili tele o tūrai mai ei. O le hale winga e alai o na whapea nisi e tā ua tamaitai.
pe a fai ua tele o na sauaina. Tu lau ale tu papa i o tamaitai. Ai awa ia te uto. O na tele fo isau tu talai le pitolea. Marcelino nasa o mafuta mai. Fa pe fo ino noa te poro tamita. Taro falama. Mano se fua. Best Coco. Ia e saore lea tapu. Yeah, I bought 26 last week. Oh, thank you very much. Yeah. O tūlanga nei, e pia ana o awina atu, nisi fo i o vaenga e pe ua tupua ni ai malanga ane vesilia. O toi tā ua lea, upu e pia whapea o te maitai o le i oi mata, te maitai o le se tala luma, te maitai o onga whapai, te maitai o tau sala, te maitai o le pae ma le auli, e kie le mangonga i upu, e a fo e whamau te e ai. Ia le tu papa i o tamaitai. E tu salama po na tamaitai ua whai ainga, ua foa whanau. O le leina lena. Ai a whai lai tu mau pēo na sawa ina whapea. O le aso tātou langona, o le ase manatu e tupua nei upu. O le ase langona iei. Mai le te tau na whaatae lunga, ia manatu e tūle iei le maulea. Le vai sola le te atu nei. O tātou wanga iei le tūlanga. Ai wa o manatu. O se mata upu fau wa o filifilia tātou te mata fo i eile ni aso. A tonu e anuaru fo i a toi fetau i se vaenga o le awala ma le mata upu ane tātou tatala noa i eile mai aso mai. Si o tātou mafau fawai. I upu he lua. Le tātou te aveina mai lava i ne yaso. A upu wana mua ona tino mai. Ona wha tino ai. O le ae tino mai fai a yaso nei. E leo toi tele laso na wha tino ina e whai e nisi me fau. Ai pi fōringa mai o le tātou te tala noa ma whaonga aina pia upu e tō mā natu ai. I le whaolau ina o ia upu e lua mai ana mua. E o mai aso nei. O upu i o le tō whinga ma māwainga. Tō whinga ma vaenga. Pe upu e o le tofinga e sau le upu le o le tofi. Ua tofi. O le tofi la. E pe fōringa mai o se au ta aro le umana tofi le aua. Le manu Samoa o le a. O le a ue whaia ina mai lisi au le la tu ta aro. Pe whapena se laona. Le wo una tofi la o le manu Samoa e ta alo whaia ina mai i la tu ta aro le la soai. O mana fili
filifili au o le isile na opue o le auainga le o le tofi. Mawaenga, sau mai le upu mawai. O se tala muli a le tangata o le asa unioni e oti. Ia ona whai mai lo leo o ni upu whai. Ia ona tōro leo le manapa. O upuia. E te tau e o ora pēr na whai e upuia. Ona tau usi ai. Ona teu malu ma teu fatu. I tangata na mawai mai na whai mai e upu wha mawai. Ona awaravane i whale tonu lo le tau singa. O tō whinga la na mua. O tō whinga a tangata sa whapese ma nā tua i la tau iau ni toa o le atunu. E anoa noa i e le tasi se taua i le tātua atunu i Samoa i nā una pō. Ona e pe e fōringa mai e tofu ale nuu ia malona toa, malona sifi, malona ali tāua. Fa solo mai wale nā o le nuu e tasi, e pe o fōringa mai wa au iai manisi nuu. Ona iai le o le upo le tumalo. Whaiali i e whaamamalu pe ua vema toa o nā. Maua iai o le whetawa inga. Ona o le whaawawina o le pule. Whaawawina o le tofi māua lunga ma. Si atua i tūlanga whapena. A olo o Afiafi le manatu e nā te pūlea ni tangata se tōtele. Ia ona whaile o alantu tōwhinga. Tofi lea maenga o le au tau e au e. Nona fo mai o e leo le lapitu. Tofi angai. Ai muli ai. Whaila mani tōwhinga i ona lama tangata na tupunga mai i lona lawalo. Tōwhinga angai whanau. E anoa ia tōwhinga whapena lo tātou tunu. Tangata to toa maali i tāua sa whaalangi ina o tupu i nā una pōa lo tātou tunu. E le tasi ni tōwhinga. Pio na tātou mawai ia tōwhinga tangaloa langi. Ina ua mawai atulo na mamalu ina ua whaia ina i le toa o salawhai. Toa ina pāpā o le tangaloa. Ina ua manao wa le mawhaaiti tiao na langona tuina nau i le tamaitai. Na le popole iai i le mamalu ma le mawalunga o le suafa o lona au ainga. Ai whamamulu. Ona o le fia whaiapa. Sila fia umana tala. Ona sauro lea whai tōwhinga. Ona tangata e tofi solo e. E ui alai na whai tōwhinga i lea. Tangata ta ua fo ima le longolongo a o le atunu. Ai leanga o tūlanga mamalu uma o le suafa. Ona le ua sapi mai e fune fe ai le motele se la whai. I ona whai foi lea o tōwhinga tangaloa o le urua i tangaloa le nā i sisifo. Foi leo tōwhinga tangaloa fune fe ai la tōwia. I ona tangata na manatu e whai e tōwhinga. Ano no i tōwhinga le tātua tunu. I si tōwhinga o tōwhinga le li o pili. Sila fia uma le nā tala. Pili lea i eile whaamatalanga. O se tangata matautia e le ngata o le lau ele. A o le ngata i whale fo i tūlanga o le o whainga whaiwa. Pili le nā i eile whaupunga fo ina le luna upenga
o le upenga e tautau e whangota. O sa i le tai le upenga o pili. A tele aia. Ia na whaile o na tofinga i lana whanauna. O ana. O tua, ana, sanga, ma tofali. Tofilisi ona tali e alu lisi tu le motu. Tofilisi tama e alu le. Si e so umai tu o le motu o polu se ia ho o lama i le motu o manono. O tofi e lana whana. Tofinga. Ia. E sila fia umana tala. Mana tofinga. E whapea na whaifo tofinga le alali ia. Tangata ta ua o lo tātou tunu uina aso. Ia o fwoi maa vainga. Ano noa i le mau maa vainga la mai lo tātou tunu. E le i titi fo. Ai pe ia o le winga o ia mea. Sa li lilo lama. Ma le i loa po fea o Yesu na tau nuunga. Ai o le manatua o le tangata ngā tau ia e ona to finga o le tangata e ana le mābainga. E tanu lilo ai ona langona. E pifi e whapea e whapea nā winga o tātou tangata ana mua. Pi e whaamate mate a lātou o lātou winga. E pi e le amaya atoa le winga o langona po le manatu. E na pasi mai lama tuu mai whaalongo talia o na alu leo le tangata wa ave iai le Fai'au po le tofinga. Na alu leo ia e whaonga. A whapena tele maua le winga atoa le tofinga. Ai whaamaoni e tausi le to, ia mamalu le tofinga po le mābainga. E whato au ngai le Setu pulanga lona lua. A uma whai le second generation o le nā, e le maua lama le winga o le tofinga ma mābainga. Whata atau tutupu ane ia maua le winga ai maise o le ai Manuia. I le tupulanga tolu. O le tūlanga mamalana. Sai ai tō whinga mamawaenga no tātua tunu uion pō mawai. E se le Manuia. A maneno le leila tātou. Me lo tātou I loa. Ma lo tō sila fia iai. O winga o mea na tutupu ana mualapa. I le tau amata ina mai. O le soifua. Ma le whaatulanga ina mai o tū maanga nu o Samoa. E se le matango fie. Sua malie le mata atu iei. Ia mafua mai. Ina ia tū mati e pea ma tū walunga pea. Le tā ua o ia tō whinga. E te nane. Ina ia whaaloalongia. Māwaenga mai le temina māwae ai. Se le Manuia. E o mai ai le so. O lo ala langa pe tupulanga waso nei tō whinga mai ana mua. O lo tautalangia pea māwaenga na tutupu I le fia se lau tausanga o tea. I aso nei. Aisea. Nanga e pele I loto. Sa whaalonongia. Ina ua poe atu fo I lae o tātou tupulanga. I lunga atu I tupulanga e iai o tātou mātua. Ma o tātou mātawina o lātou winga pe a tau tatala iai. Ona o tātou maua fo I lea. O le winga le nasa tausia I lātou. Ia tō whinga ma ia māwaenga. E alu lava la.
e whetai ia ala. Ma vaenga na tutupu i le fia se lau tausanga umawai. Ma le maa le ua a mata o na fuli se i aso nei. O le whaatawa ina o tina matamaitai. Ali mai lole o manatu whapea. Wa o mai i le tōpulanga o le na tutupu mai excuse me. I le vai tau o le sentuli lua se fulu a nga i le sentuli lua se fulu tasi. E pe wa a matao na le wha alolongi ai tō finga ma mawaenga ia. O le mea moni ale nā le o tātou tilo atune iai. Wa a matao na pe e ngangana mai winga o mea. Ma o tātou tilo atu. E pe e na Fai'oa i ma whenga yo iai mai mea. E pe o lai tau te tala mai ai tātou. I le whenga yo iai ma le Fai'oa i. E whaingo fia e ona o tātou manino, ma whaamatala ina fo i e o tātou lava langona. Winga o le Fai'oa i, ma le whenga yo iai. O mea o lo tutupu i ona pōnei. O whesiri la e la langa mai le temile ni. Whaamata o iai se fianga. Pe whaamata o iai se popolenga. E whetau i ala ia, whesili umai e i lua, i tū umai e lua. A tātou tilo atuala i tangata ia pe i whenga o iai, ma Fai'oa i mai, e ma whaiona o tātou whaawinga ina i mea ia e lātou te whenga o iai, ma Fai'oa iai i aso nei. E ma whaiona o tātou whapeane. O lai fia iai lātou. A tātou la ia la ngona le manu i le mamalu o tō whinga ma mawaenga ua se lau ma se lau tausanga talu na umona whai. A le ua o mai aso nei pe ua tau nā mō sua i taimi nei. O na sao le ai tātou le whesili lea, po o iai se popolenga. O le mea Manuia e fia le isi tu, ai popole le isi tu. O na puna e loa lea mamati e ane le whesili la o ngā tutonu. O i tū umaia. Fia ma le popole. O le ala se mea e te tau na whai ei. Ina ia maua uma le fia. A whai e le ai. Ia tau whai popole uma. A whai e fia uma. Wale eise popole, furi lai whaile fia. Ma teu a tili, ina ia manino ua fia moni loto o tangata, e amana ia ma whaalolongi ai, ma vaenga ma tō whinga na tutupu ana mua. Ai aalua lula suanga o rawa tele, ai manino ane, e le te tau na fia pe a whai, ua le whaalolongia ma vaenga ma tō whinga ana mua. O na popole lolea. O na maua lolea o le tali o le whesili. O le ala le mea o le awhai. Tūlanga ma alene nā o loia. A waile ngata ino o tātou tilo atu wa afia nisi o ma vaenga na whaatino i le se lau ma se lau te usanga ua mamai. Si e tau mai ala lona wha mao ninga. O le mata upule ua lau vivilu ne i elea tunu uia sone. O le wha tā ua ina o tina matamaitai. E sele la ngona ua tupu mai nei taimi.
Awa a tātou tilo whaare mawhau iei. E whawhiwhia ona o tātou whapea mai. Tātou te talia ngō fie, ma o tātou tausi mamaluina, ma vaenga Yesu Keriso. A o le tangata tātou te le iwa ai iai, ma o tātou whaalongo, o ma vae mai ana ma vaenga iai tātou. Pēna o tātou lava tangata. E wila voina o tātou le va ai. Ai pe la tangata mai se manatu foila sa miliu ua i lātou mai tātou. E ui ina uaia. Leo te vai i lātou. Ma tau siusi mai e iane i lātou māwainga. Ma lātou tōwhinga. E le whaingofie. E le whaingofie le anga ua mata atua. I le matau tia o le tausi māwainga. O tātou tangata. O le wātangia maia. Le ua tau mawhaia. E so loia i le au fuefue. Tō whinga sa ta pena e o tātou tua ana mua. Ai whaiani tō whinga fōu i nei vai tau. I se o tātou tuli mata i pēa. Si o tātou mata pe iai. A le tuli mata i ma le mata. I te tawa na tuli mata i ma mata. Ma whai e ni langona ma. Ame se wha ma ite se manatu. Tauna langona ni leo. Ai ua le wha pēr tātou mata. A le aru a le taimi la tau ia. O maa kufua ngi kausanga e le ilopo angi menga whai. Fōtua i mai lisi tausanga. Wa te tau launa ta pena ma leo te tele i ni upu. Wha leo tele ni upu. Wa te tauna tele ni lima e ta si i lunga ma la lafo i mlangona ma manatu. Leanga e piwa so solo faa mai pipisi leanga le sawa ino tina matamaitai. Le awa tata mai. Le fina umale o tangata talule le tausi mawaenga. Talule le faalo alo i tofinga. Ele ngata o mawaenga ma tofinga i la le tino a ho tātou lama tua ana mua. A ua siliai ona olo palaina mawaenga ma tofinga na to tofi ei tātou. Elo tātou ta mao i le langi ai mawaya ina mai e ke riso Yesu. Ele le ia lao na awani whaatae e lunga i langona mamanatu. O ana nafi. Na o mawai se isi whaamatalanga e pie fōlinga mai e ila. Ile ba ai. Longo malie i le whalongo. A te tangoa e tala le mu whalau tele i tua. E se le matanga. E matanga. Ole a paia i aile tātou porkalame i se temi. Ia pia umore pesel nei ona taina atu e whawhewilo i atu ai. Ia le whatasameo ela keri hiano. Jones Yossi, Tess S, li ua ki a Leni, fua longo, ma le tua whawhine a Helen Alo lunga ono. Tālo whalaba, ma lor soi fua Manuia, ma lor le tawasa Afiafi mai, ia i nā sausau noa i le pesele o la taina tu.
Ia o le nasa au tau whawhanga mai I whawhewhianga ma pespesenga o le kirisimasi. E pe o na longo malia ai na si ufonga le whianga ia la whaitele. Whale fatu e nari. E pe o na taina atu o wale whawhelo inga foi o nisi o pa anga si ufonga le taia fau mafta mai. Ia pe o malu a inga makelani. Liua ki a leni tuna mai lei. Rita tui enderman. Tala whalapa. Excuse me. Soli minute te ainene tūlai lima. O mā vaenga o le a utau whai e oto mai le anoa no wai o mā vaenga lo tātou tanu. E renga ta whai leo tō whinga. Leanga e pe olo o mamawhai manatu malangona le le whaata waina o tina I winga o aso nei. Le ala e tau mawhai le whainga malo e le ngata o le whainga malo fau o lo tūla I mai te mileni. E na amatan tapena e le whainga malo tuai le ua mamai atu nei. Ai o tātou tilo atu I winga o tangata na tapena ina matanga luenga ia wai ai I le whata waina o le sawa ina o tina matamaitai. O se mea pe pelo la malea. Le angana tapena I o lātou temi matanga luenga ia. Mawhai iai por kalame. Ai o lātou winga o lo whaatino yasoni. E ofo le loto. Le anga o le tusa mea sa o la tou tapena. Ma le mea o lo iai o la tou loto. Le awa ngangana mai o le mafuanga le na o lo tau tarangi o le upul. E ngangana mai mea o lo ngā ioi ma whewa iai. E le ngata o le tino e ngā ioi ma whewa I. Ai whewa I foi o la tou langona. E whai tino e whai le ngā luenga le ale me mafofau iai. Ua whai tino mena. Ona ese lolea. O mea sai le loto. Na tautalangia. Whai tino I le whatutu o mata ngā luenga. Ngā iai por kalame. Ai toi o mai le situ.
sui atoa, mea sa ta pena I le situ. O le pumasani ala te tauona o tātou tā ua I tangatai. O le matua I le alo lofa lava. Tala pepelo ua fai tino o pepelo. E matau tia ia winga. A maenga la ia e te tau mawhai a se tau whatepa ia I tātou pakaramele whiawhini. O le maenga nisi o ta mai tai longa I ona pō mai. O maenga ale ta mai tai o le malasi. I a inga o lana tane na maliu fasia. Mawaenga na tuu ai le a inga o lana tane ina ia no nofo ai ina. Ma tausi le nai tu o le malo. Ai toi fo ise I tapena le tino mai o le isi vaenga o le mawaenga awa siana tama le na avea maurua I tupu ta whaiwha. Le nā tōnua rita au. Mānei ai au le upurena teu nu mawhale. E pina mafua na la langa manatu ia na tino mai I matanga luenga lea o atu le whainga malo fau whaau au. Whai ele lei. Ta poe ia mautuma. Maua nisi le lei e whaau po ia. Aina tapena. Ai o mai I le situ. Ta lepe atu le tapena. E mana iana le upule uto e wha manatu mai e tātou e rita. O le teu mawhale. A tuu mai I le upule ua ngangana ma wha o ngā ina I aso nei. O le wha o loa taua ina o la ngona ma manatu o tangata. Ioi. Wha o loa taua manatu o tangata. Mana ese upuna whaftairita. E le fua mafta mai se uo ia kinti toto. O lo whape mai lona whinangalo e mawhai ona suia whainga. Ai le mawhai ona suia le wha mai. E le mawhai ona whaia le wha kelsiano e unua ma le angan nuua le Samoa. Ai o nei ona po ua malosi le fia pule o tangata. Wa whaapungi sa ina ai pea. Whaftai. Mana e te langona ia. Patel sio salafai. Tala whalawa. Ia. O lo whawhiloa I mai. I le fionga le whaatonu. Ia atu I le epa. Ia mai whalitua ia soli. Malo whaftai. Moana se uliari. Mafuta mai au kilani New Zealand. Tala whalawa. Katie Creighton ala timu. Ia ma Terence Hannigan. Whaftai. Mafuta mai Christchurch. Ia. O le ua sfolima te aile whai New Zealand. Ia ua. To e iwa minute awhare fitu I le pō ia I mātou I nei Terence. Ai whaftai. I le whatasi mai. Ma vaenga na I lua o le. Kau apa I se langona I le temile nei. Au tātou manino I le tā ua o le tamaitai o le malasi. I le a inga o lana tane I atua. Soifuanga ma le nā tura o tātou Samoa. A o se tamaitai o nofo I le a inga o lana tane. Na una maliwa o le tane.
alu lo na ainga. A wale toi no fo I. Wa uma le tangata na mafuai. O na tau I. Ai se whanau. Paule nao tangata e pipi I. Ai o lea sa nofo tane I. A ua maliu lo le tane. A o ia se tala bou I lo na soifua ma malosi. Ke tau na toi fo I dai. Io nisi fa au tina mata mai tai sa nofo tane. Ua matutua e mali liu lo la tu tane toi fo I o la to ai. E le I fa pena le valasi. Ua maliu ia lana tane sa o la mafuta ma fai poipu. Ai mo musu le ai ngola na tane alu. E ma vau. Ai sea. Ua fai lava pei o sola tau tino. Ma li lie loto I le tau singa al tamaitai. Ai le tasi se ainga I le fa pena o se na tutonu o le nuu o e putu putu mai ei a inga o le fionga le matautia. E o le te lea le nai tu o a tuana. I lalo le taita inga le tupu. Ai ina ua le mawhai la mo le tamaitai ua saule a mingo ia mai lona nu. O ina na mafua na whailan mawanga. O se wha mawanga whanua noa. Pia ona maua masila fia le tala. Aina harua. O le isi a mawanga o te fia la langa I lunga. Ina ia fua ia I se tapu ai meise o la ngona o e o lo le mafau pe I le tupalea. Tu oia tangata lau te le tua. A o ea sa ave e le whamua mua ona sa taula mua. I upu ia e taulangi nei whataua. Awani sa waina. O tauna whamuta. A o mea ari mai. Ona makua I lea ngā. E loai o la tauis tangata na toi no nofo ama toi solia la tutu la fono sa whai. Ma vaenga luna lua o te fia li fia I lunga. O le ma vaenga whanā whanua na polo a ia I le mali toa. O ma vaenga umai e lua na tino mai. Tau ule lei. Lea e whama maluina I aso nei. Ma vaenga whanā whanua na. Tānu whai mali toa. Tau tua o penga le sumai. Ai alu nā tali langi se au o lumalo. Sena maa nei o nā mawai. A mawai ngā te mai tai. E lo mi mawai ngā ni ali. E te ala mawai ngā te mai tai o nā whanua. E pipau ana o. Wai, e le whamau mawina fo o tala whare ainga nei fo te mini mawai na whanua I sione tau songa o tonu mai pēa. E pēo mawai ngā ia e sile. La wadunga I o manatu se lifi mai e. Tau te tai e se langona ngā I me pepelo I e whatino mai nei. E la wali ia ngona ko whaia mea ia mo moa. Ai maisela o tō whinga. O le whesirila. O le a sautou manatu.
o ia isi tangata taulata mai ai o tātou waso nei, sa whaisana māpaenga. A o ai foi nisi o tātou nei aso o lo whaua wina pea o na whai nei mea o tōwhinga. Tātou tau whai mawhawhau Fesilia. O ai se tangata taulata mai o tātou nei aso. O tātou manatua, sama lele, ise māpaenga. A o le a foi so tātou loa, o ai nisi o taulata mai, le whaatino ino ni tōwhinga, se amai tātou tantara noa ia. Ia, tātou se tātou pese. Ia tātou anga i role i waenga nā Fesilina, si e taulama i le iunga o tātou proklame o nei o te telefos tātou teimi. Ia, pesera ne mautou i ni teimi o lusful matwanu minute te eine le tula fitu. Whoa.
te luas fulmreuna minuto na tane o le tūlai malu. Ia, ma futa mai fo inisi o paanga masani a le se fonga le tae fau I wila fo ina ua mai se unga fo I o lewe tato e mafuta ia e le tau e se lava whawhitai o lo Manuia whawhilo e atoe le ngang whaloalo I le tau no mai o chief tapunu anga male mahalo so I fo Manuia chief whawhitai o le nai maa urunga pele au ino le masina I le soifua lau le lei ia ai me se fo ia le matango fio fina ngalo whaalia o le tātou au mafuta I le nipo. Le fo ila e whawhelo e toi le nganga whaaloalo ia le aniwa sapetai. Ia, mahalo so I fo Manuia whawhitai le whatisimai. Ma vaenga le manatu kinchi to'o wa e kau mai o le aingi ao malo o wa e tau mai ia le nā. Ma vaenga nā whanua. Na whai ia maletoa, masua, I le nasa ilinga malo. E mawai atu maletoa masua, ai au tupulanga. O ta oto pele nā mawaenga. Sa le manino I le sunga maletoa. Tena ne foi o le sunga ya sua na la to lua. La sa ilinga malo. Ai li whapea na tō I ele le nā whamanuianga e ni moai. E li whapea fo ina sau fua lava le fofonga o le tamaitai vavalo. Ma ta oto I se malai la ina sautia ma pala ailena iana upo o le mavaenga. Le ina tino a le mavaenga. Le malo mai le langi. Le tātou te e yeso nei. O le matango fie o le tapenanga o le mavaenga. Oi oi. E ui ai na tau vale le sa ilinga malo le sunga ya maletoa e ui na foi fua tātou te tau mate I winga o se sa ilinga ai foi fua ua le aise me pe fōlinga mai o tali tuali maina. Ai lo le ngā le winga. Le karikuari mainga ngā whangua le o ako. Na whola sa o mai ai ngā whanua, talo whae. Tau tua penga le so mai maleto. O umatu au. O malo. Le whapeana pepelo le tamaita. Ai pole ase tau no unga na Manua o I Samoa. Pe ana whape vave la ikiki ama le ko masua yo. A tanu tātou te lepe nei taimi. Pole a fo se tau no unga e tino mai I le watu muli o ia tangata na matua le tala le nei. A o le mavaenga o lo Fetalaiga lo. E le ilanga o le o mai o na pone I whārorongia. Ai tālofa. Sa tō mau lea lei. E moni o lo whārorongia pia. Le mavaenga na mavaea ina e le tūpā pa ia wa tā ua le tūpā o paema a auri. O tausala, o se e talaluma. E moni e mea. Pea ona iai fesili na la langa I le amatanga o le tātou parkalame. A manatu fo la le mavaenga le malasi, na tuu I le ainga o la natani. Lona ainga I atua. Na mafu ai, ona maua whalangina maua lulunga I le nai tu o le motu.
sa le malasi o le ainga paia, na mua I malai. Si whaau tāla iai whaala ninga, ma mea mawalulunga na tutupu mai mā vaenga, ali tu pāle taulangi mai nei, e whaataua. Lei. A tonu fo e e mawhai o nao tātou whapeane pe o le hei whamanatu mai Terence Hankin. E pi e fōringa mai ne te tā ua ai le saunuanga nā le tumai tai pāle mia I te tono o le mauta whono. Upu nā sa saunua ai o le sei maa o se maa vaenga. Ia. Ora a tātou manatu mawhape iai. Ai pe ina whai le tātou komalai titi. Ai tātou le pese lea. Ai pe fōringa mai o se pese se au ona nā o lo pue. E pe kau whape ngā la ka whanongolongo haku I leo lau whai pese renga. O le mā vaenga leo te manatua iau. E o mai I te milini. E taulangi ina pea. E tau talangia pea. Ai si o tātou wa aipe moni le tino mai o le whaonga ina tau talangia. Taulangi ina pea. Ina ua masoe ia tupua tamase se mea ole. Inga ua pā I le whanka avili le kōpanga o New Zealand. Mā vaenga le mea lena. Samoa ia fifi le mū. Ia vea le toto ua masaa. Ia onga. E te tau ona whaapea le aso na whai ei ma tupu ai le nā whanawlawe. O se aso pongi sa moni le nā mo Samoa. Le anga o le o tamali ma tupu o le atunu. Na tangata waleina ona o le saa ilia o sona sa o lotonga. Tau ona whaalorungia. Tauna a whai aoro tautarangia nā upu I ni tana noanga po ni whenangalo whenafua I fo I ni whonotanga. Ia, se manatu ane la a whai e ala na tautarangia o nei tāua. Ai, o le a se si stepu atu o le tāua pe a whai e manatu ma mawhai. Pena o le tāua pe a manatu natu e ni tala noanga. Ia pe whanau tele e fwoi ma wha maarosi ai se manatu o se tangata e whaali se teimi o se whono. Ia ai te taua ona loloto iai le tapinaina o le wha moe moe o se mea te tau ona tu mau ai ma sii mau alunga ai le whaarongia o le mena tupu. A waan maa vaenga le mea nena. Ia file mu. A ngāle toto o masaa. E mau ai se tai a whomo Samoa. Pea whanau tele a upu na malele ai le li. Ioe. Le nā tōnu ala. Le ai ave mai ai aso nei. A wau ngāle toto. O le whionga le tamau ainga. Ma nisi foi o ta mali I ma whaila ngō le atunu. Sai le solo le nā le mau.
Na pe wa ese ai langona o tangata New Zealand. E na whaingofi ai la ona solo muli. Ai li liwa ilo inale manatu o malo o fatasi. Ma wal tuta sasiru tato tunu. Ai o tō whinga la. O le ae o mai aso nei tō whinga. O lo whaawau pē tō whinga. E le ngata i a ingata i tasi la vaia. Ai tato o mai ana tō whinga whane malo. I ana matanga alue ngata i tasi. O le a lai whaawau. O lo whaawau pē tō whinga i te mine. Pio na tatou maua e masani au na tautala e na whaia tūla whono whai mamango tatou whai ngua ia to ngā tūla whono lo tau whai ni whasasau yasone tūla whono whai mamango e wha ai mamango na whai e tautala so o tō whinga uma e mai lunga i le langi. Tō whinga lai fia mai tau te wa ai e. Tō whinga iana tofi ai e tofi lau e ti alesana. Langa kamale whaing masasa ni a Samoa ni aso. Tō whinga le mena. Talo whai a tofi lau. A tonu na sa oalo na manatu malo na finangalo na tofi ele tangata. A tonu ele i whaapea ina so na manatu o le a alu le whaatino ina le tangata ua ia tofi i le nā teimi. E nā te whaawawina ia le tau aveina e le vaenga whaupwhai le HRPP o le tofi pāle mia i le nāpaia inga. A tonu e na mamawa alo na manatu o le a whapese tūlanga iai le tangata na ia tofi ina. Te ala langa mai ia lango whai o le tū o le tai sili na tofia e le atunu. Aso tō manatu e. E le ai o tofi lau na tofi aina. Tofinga na tofi lau. E au tato wa ai ai. I le tele foi o fetongia inga whaasoi o tua o langona ma manatu i naso. Na o la mai te tonu o le loto i whale o le HRPP. Le te i le whainga o le tofinga. Te manino le iai i upu fo i sa ia na matua i longa o na sasapala i tula epa i le nawa i taula upsefa i na ua liki mai tuatala na ngai ese a tangatana i ai le tau matenga le atunu ai punga mainga le mea talo fai ele o mai loa uma mamara malama uma tangata i le fina ngalo o le whiunga le totori. Ia e au na utu malo le li. O le a whae te i fo se langona e tau talangia ia mea. Le anga o loo mai tau ngalu ia sanbuianga. Tu sai fo i ma winga o ia langona mai manatu le tunu. A wāre Faafofoga'aga pa ia o ainga. Ai langona le na. A tonu e se ase langona ma se manatu o le whianga le toto oli i lona lava fina ngalo na whaiere tofinga. Maala ia ua ui ai le tangata na ia tofi aina.
Awa pela e ave se whaasea I le tōwhinga. E le I o lo manatu e le ai. Tātou alo mai ai ina. Le angai ana le to pea mai ai ina tūla fono ina ona pou. Tūla fono whaai mamango ia na ta pena mai I te milena. Na se manula ma. E iei nisi suinga o le malo e le whaawa wina e ma whaa ngase lo loa atua I ina. Le tasi o le leo na whaafofonga I le tunu. Le ale winga o le upu tasi le leo na whaafofonga I le tunu o li suifui. I lunga la mai o whaatan noanga al social media. Na o kuila e palapa. E na o mea, na mo sua lama ma mea sua malie, nga a mai e le leo I le nata I mea le tangata e tōtasi. Ma se e tia I a le whaafonga alo tātua tunu. Le winga le na o le tala I le tōwhinga le na whai. Sa whai a e na tōwhia. O le a mea tonu le na tōwhi. E peta iane. Ua sua malie lole a papalangi. I le tofu o le na tofi. I o na wha tonga whalea lole o na whai o tofi. O le atunu. Se ia o mai ai ne iaso. Le ae wha a wauwhainga o tofinga. Ai munga mai foi. Le o lo le mi ngau pea. I e na whaia tō whinga mai ana mua. Ma maenga mai o na pō mai. O le mi ngau ma le whaararo I mea. E le lilo I la lo, le tau ma whai o le nei tangata. E ta lepe ma maenga ma tō whinga o se lau ma se lau tau sanga tanu na tupu. E le o lilo I la lo. Nea o mai le so. E le wafo ina umatu isi. Sai mai ai. Tō whinga fau I e whai nei. Ai mese lama le anganga. Mata ngā le ai. E o laola pe lo loto. Lona whaatasina ina o le tūpapa ia o tina mata mai tai. E le matango fie. Le anga o le ngana mai mea sa whai. O le ua whai tino mai mea sa ngalue ina. O le whenga yo iai ma le whewa I. Ua whaali mai. Ua whaatino mai. Ua whaali tino mai. O na nofo lole e wha feita ngai le wa o ta mai tai o le atunu. Le ana I ua ina whaatasina e le whale whaamsino. Ai le mamau atu neia. Pu e mai fo I la tala noanga ma langa kamale le fōringa I King Kong le masanginga la karangoa mai. Ia mai e fo I mea oro le tuspaia e tusi e whata oto. Tangata o le whaafawhaina. O le upo e awe I tangata ai tele. Na alona manawa e atua iai. Le upo le nao le whaafawhaina. Na alona ngutu man isi tangata e whaapena. A wala no whaongaina I le to ina lea. Tangata ua le whaafawhaina I ona langona sili e mai e ilona whaamau lunga ma lona le me ngau I tō whinga le atunu ma mahenga le atunu. E maise o lona tau mawhai e ta lepe mea sina le atunu. Mea sina le atunu ule whengainga. Whengainga e whaapele ina e tamatani. E aita la tua ai le tamatane o na olana whengainga.
ai le langona I se tangata tupulele mai se soifuanga tautua. Yo le ai fai le tupa. Ai olona ave o tamai ta e le fale whamasino. Ai fo inisi mea maoa e ao le a tātou mawale lumanai. Ina ua mawai ai o na ia ave tangata o le malo na malo ia e le tupapa ia. Tangata o le malo le atua sa valo ia e na whanua. Rani mena tupoi. Na ave tu la epa. Malana whainga malo. E whaamasino I le whale whaamasino. Ia. A whai e moni langonau. O le sa whai maana Fofoga Fetalai I taimi o le paia inga muli le na mawai atu nei lona toe tūla ia I se palimia. Ia atonu ala na langona I o na talinga le si o leo le fautuanga. Na fwoi ta maa o le atunu sa o lātou ngā rurua I lo lātou ngā inga whaupai. Te mana tua le tala le nā ana fianga ia to le Faafofisi. Na sau I le whalawela meolo na a inga I whangali. Ona e matai fo I lo na a inga I whangali. Ia, sa la tala noa ai ma le whaiwhi au toi ina o le sa alu ato e whaile lo to le whalawela mena alo na ai. Ia. Le nāla e whai I tala noanga wha sa manua na. Na whautu ai. Na whaamatala ai le whonga Fetalai taluai. I le whaiwhi au. Lana whautuanga na whai I lo nātu taitai. Ave I se ia mea o la whonga whaiwhi au. A whai lai moni le nā whautuanga. O lona winga. Na tele I wha aloa ngia foi. I whautuanga nā ta mao le atunu. E ui au no tō whinga wha HRPP. Aina whautuaina e ta maa li I o le atunu. Le whia whawhanga I. Whena whai ai. Na tūtū lai I lumo o le whaamsinonga. Suri wa ai o le malo o le langi. Sa valo ia e le tamaitai o le atunu. Na whanua. Se vai lani matautia. Whaasolo mai e ialea. Na tūtū lai lo mo le whamsinonga. Ta mai tae o le tūpālea. Sa ia ta pena ina e le matanga luenga. E la tau te maaia mawhawhatu ni porkalame. E te ena matinei ai le sawa ina o tamaita. Ana le mele ni tupu. O le le whaalo le nā I tō whinga. Ma māwaenga le atunu. Na māwaea inai. Le tūpapa ia e avea mā tausala. E avea mā aunga whaapai. Aisia e whaapele ina. Ona o I oi mata o whiangainga. E le iloa e le tangata. Patasi ai lama leo. Atonu e le whaingofie ona ave e se ina I manatu o e o lo pipi I pe iai. E pi e fōringa mai o lātu tā ua lea toe ina. Whaavale pa lea o lo iai o na poni o so lātu atua. Tangata e mau pipi I pe iai. Leanga o le upu sili le ngangana nei. O le hane mea waa mo le ave e seilo la le upu tai. Ai le tūlo e le atua sili. Lo tau atua sili. E ti ngā lavana o tau sila fia. O se tai sili ua whaate aina
ma le pulenga e te sa sapi ai. Ai ora o tauna nau pe ai. Ai se ana o le ta ua i o sau tau atua. Ta fiolai. Ia mi kai mai o tau tikeri. Rau tau ngā whatauri maina ma whawhailele ina o upolo tātou anganu. Ei sea lama o whaatele ngese ai sau tau tau whaama sau tau whau tau tanga e fua i me olo tutupu nei talure nei toia ina. Ua whawhawha ina lona soifua i mea leanga ma mea elelea. Le au sau tau mātau ma sau tau manatu mawalunga i le fina ngalo ma le ami o tono o le atua. Wasilia e ea se ami o tonu o le nito e ina o lo o tau tāpua i pe iai. Na i lo le atua silisili ese na whaia o tau. E se le mātanga. Le anga o lo o tau muli mulia ma le sila fia. O mea wha le tonu na tutupu le teita inga le nito e ina. A o pisa to a tasi mai pea na o ia. E wha oloa taua i le atunu atua malana Faafofoga'aga malona silafia. Aua ana le pisa nei ma leo te tele atu le au ta taa e pei ona ia fai e i mātou. Se manu whape nei. Ua malemo la ta Samoa. Tu lau tofi o Samoa i se ngangana i nei sala. Ai o le winga o le manatu ua le ai. Manu po whepea, po whapewhia lo tā tunu i nei aso pe ana tu e pale mai. Te ofo i ala. Wau tau whaatua nai le atua na whaia o tau mana nā mi o tonu. Ai wau tau si e lunga le nei toe ina ua whaafawha ina i mea ele lea uma o le soifuanga nei. Mau tau muli i ai ma tā ua o le tai sili. O whea na whai ai i la tau na Fai'oa i ama ala langa, they are the greatest o la tau e sili. A mata mai a alisana. Umatu ele i whaafua loa lama o na tā ua le nā tangata o le tai sili. E ui ai na tele taua sa manu malo ai, ai na i uvale lama. O whea na whai ai le tangata sa manu malo i le tele o ana fusuanga, ma tu alanga o ia o le tangata sili. Whainga tā mai o le soifuanga nei, na po ia whaafua se i ai lona sili. Nei o ila mai na maliu. Le tangata sa amataina lana ta alonga i lona Suasua o Gazes Clay. Ai ina waliliu atu le tāpo inga maratala inga wha Mosalema. Ia nā tau te silafia lona Suasua na wha ahi uai lana karia i le tutono le mea. O le uma o le fusuanga si i lima. Ia lau tu alanga i tangata. I'm the greatest. O whea lava e interview wai o le ngā lama. O whea na whai. Na whai fua le olanga.
maua i le maitete, le au ngā le greatest, tai sili, le ua ala langa i nei lau tau vaenga. Ia, ai o tau se mafau se tasila mo outou, i winga i e whaalia. Whaamata o i loa i nā, e moni lo na sili. A tai sili, ua i loa atua i le lalolangi, lou tau vai. Ia na whaapea mai leo na whaamatalang, e se apulenga wha, awai o le nā. Maenga whaupwhai a malo tem korasi. Wan se whaila i lo se kai se mean taum whai ei. Ko me tia le whaamawhai. Awa whaafiol na whaol lo tu tai o lo ala langa mai nei. O ia o le te sili. Ia. Te whautara i. E whaasili au tau langona mo tau tu alanga o le tai sili. Ai o ia ana mamolo mai ai lona lava ngutu. Ia le whaaperetania ina ma o le upu peretania e tutusa o la whaane o ina e uina ese ma tai tusi o lo iai. Ma le upu Samoa o le sili. Ia tatu wha Samoa ina la le sili le na whaaperetania o le ala le soto manatu e. Olo no ingo o tō whaatai ina le tangata e palia. Ia. Le vaenga e o whaitikiri mana e wata mamai. Tula fono. O ai ngoa mata upua o onga sa autou sa ili malo iai. Pale mai e no o whaatasi le tua. O talia sa autou te talo sa autou tu iai na ia Manuia autou tau whai. Le o ko pale Manuia. E se au whangaro i le tua na whesoswani a tautou. E se au whangaro i tau whinga mama vaenga na tau mawarunga heila tanga no i a tautou. Se manatua nea i tau whinga. E tau apalai mai lo tau silafia. E te tau ona whaaro luina ai bea i nei ona po, ona whaaro alo i ai. Taro whai. Ona whai una tātou porkanampe. Ni luto e whaamanatu atu i atu. Ona Fetalaiga a Iesu i ona auso. Fai mai le tala. Alu le po atua. O whango ngota na iali. E se mea. E ina uwa aia. Le tangata o tū mai. I le matawhanga. Mamala watu. Po ua maua ni au tōwia. Taungi leo penga i le tū matau. Malama manino le tala. Lafo leo penga i le loloto. Tu te maua i whaamanuianga mai le tua. Io le nā. Na mala au le isi wa au i la tau i la talatane. Fisosoani atu na o tau le mawhai on sisi runga leo penga. Ua tumu sa sai ia. I Manuia o le atua. Pua tua mawhoi le nā. O le alofa o lo fautua atu i nei. A vese upo le lei le toi ina ua whaamale pa lea whaapea i ona toi aso. Tatele se perofeta po se tangata mamano.
A ua iai tausanga whatapula ina e le tua e soifua maorai kalaka. O le matua lea ua te taun ta pena. Le loto ma le anganga e le iloa le itua so e o mai ai le li. Ioi. E le iloa. Ua nā o le tamala mau i le langi. E leo angelu e leo Iesu le alo. Ai o le soifuanga leo ua iai. O le soifua o le tangata o tau matua i le tapena le malanga. Tapena le loto. Ai leo le whase e wapea o sia koe inga e wha kumau e pe wha watu. A ve se o puli lei. O tau ia o lo lata pe iai. Lafo le penga i le loloto. Lafo le penga i le loloto. E le o tau ntangata whatau wha i le mafofau. Malama ta oso. Loutou. Tapu e ina whale awa onga. E mea lofa le atua. Tu le penga i le loloto. A le fautuanga le nā. Au le saili manuia i vahenga whaufai. Au le fia tūlai mai le pawa e saili e se manuia. E peki e ngā au koukanga mau kou mangaba. A whaafonga mai foi mā rolo tūlai mai nei. E whitau i foi upuna mo o tau. Sa ili lea ta mai whale atua e wha a upenga ina i o tō whingaru. A wātanga tā nuu o lo oi lalo o lau tō te tainga. Whani mare lofa. Ona sila lofa mai e leo le tua ia i tātou. E me se o tau o lo tūla i le foi. Vaenga ono i leitu o lo angia le malo angai me moni. Ai le o le angai sa ili le malo e to e whaai ma mango ai u tau inga. Aro lo whai le tua. Whai mai upo le tāpenanga o le ati veni lona lua le atua. O le aso le ali. E whaatuse le lolo. Te ia o tupu mai. A le anganga tāpena, le anganga sauni, le anganga ngā wai atu le roto e usi tai ai le atua. E tāpena mamau ai. A manino ai. Lona lua o onga mō le aso le ali. E whainga tāo na talia. Whai mai le tuspaia. E tango ai le lima o le tamaititi mea mea. E le itea ma le susu. I le pū ma le lua o le asipi. Le ana whaamtalaina o le upu asipi le ngana Peritania. O le ngata lea e whaamtalaina o le kopra. E tātou taratona e mwhainto pule mea. O le tango o le lima o le tamaititi mea mea e le te ama le susu i le pū e nofu ai le kopra. E le mawhai o na tupu. Whai mai o le aso le li e wa ai wa ai le leo nei au o saito e ai e le povi. O le leo nai. O lana ma oi tau mawha. O le ano o le isi manu na te ia. E misi ane mamui. Ai o lea ua whaatusa iai. Le aso le li. Tā pena pena. Le ua wha ila le mafui e ilo tātu o tunu. Whai mai upu mua mua e fitu mafui e. Lea e ori i le ei tū langi o le larolangi. Le Pasifika. A tono risi tasi le ua mua le weekend le tene. Faafetai ua toe maui atu.
Ma whaanea o ngā ina la pata inga mō le ngā lulolo. Pena pena. Le ngata o le tapena o tūlanga nāna whautua tuai le tātou porkalame le amatanga. Tapena o tātou roto. Toi tilo ai mā vaenga ma tō whinga na muana whaaro iai. Ai mese o mā vaenga ma tō whinga na tapena e le tūpāo ta maitai. Nei tūpā wautou le whaaro iai. Le tūpā wautou whaoso isi ta maitai toi ave isi ta maitai le whamsinonga. Le tūpā na ave whananae le isi a li le tūlai mai nei le maota whono. Na nai lona no fuanga. Awane ia oi whai le mōli mau te tonu whamsinonga le parota. Ka ingo e. E wale tō e nei tangata. Tō ule upenga i le luloto. Wa ai se Samoa mā te tau i le atua e suia e outou teimi. Ia ora tātou porkalame le nā. A toe manino le lele sila i tō whinga, ma mā vahenga na ta pena e utautua a ma mātua ana mua lapa. Se ia o mai fo i tō whinga lata mai nei. Whaalo iai. O tō whinga fo i o lo ta pena e le whinga malo i aso nei. Whaalo iai. Whapei. Loto mau lalo le loto e talia ai. Mata talo i le atua, ina ia whoai, manuia i loto e o tofia, e whai e male lofa, ngā ruenga o taitaina ai. O tofia i lātu e taitaia. Le whainga malo o lo tūla i mai i le whoi ni aso. I sanga lo loto pea. O ngā same lafo i ai lau tau penga. Ina nei mea ane lava lau tau whatau tainga e pei o le whaiwa o pe te ruma o na uso a whaiwhaipa. Alu le po atoa o sautia. Ia tū mau pea. E le whaaloalo i mā vaenga ma tō whinga. A wā o loutou whaaloalo ngia o mā vaenga ma tō whinga. Sa whaasili a te utou. O noutou whaaloalo ngia mā vaenga ma tō whinga le atua. E ala i le rule of law. Na te tā ia mai loutou malanga. E wina le umile taimi sa autou malanga ai. E wina whaafuose ia le alu o le whainga malanga. Ai ana le ta pena whaatasi male nā. Ea e fuana mara whaiwa. O le whautuanga le sa Afiafi Fai'oa, male au nanga le si uwhanga le taia whau. Ia lo loto pea. Le o ngā sami e lafo i e lautou penga. E tū maua i pea o nau tō whaalo alongia. Tō whinga ma mā vaenga le langi. Ai aua fo i nei ngalo. Tō whinga ma mā vaenga na i o tātou tua. Ia manuia lautou tūlai mai. Te inga o tātou whainga malo. Ia, o tātou porkalame le nā. Ai, mātou le pese lea. Ia, tā walunga ai fo le tātou sa Afiafi Fai'oa le ni aso.
fonga se tala fuluna yo la mona ili nei petau watato yai le fa tali no lo tato matai na soi fua mai le fale o mano le fa au la tanga mo oe mau le se fa fatai ai lo nei loto ilona manatu ya osa o loto langi na ilene pese mo oe Samoa lo watu no upele o nga fiela bawa mawai avea lo unile oe momoli tuai alofa angai ai ngamawo le mesia wafa amana tuile nei po hea maua se kerisi masi fia fia masi tau sanga fo Manuia ai nga mama tua pele ma oe Samoa lo atu pele e wina tabala bala Kirisi masio le nei tau sanga ai avea le nei pese Etse mana tu ai lo ai na pele Tu ia tu le muli papanga Se ai le nei tau sanga Le kerisi masimo lona winga Fa'alele ai ni masesenga Fa'angalo le tua nai Taula ipe mo le lumanai Fano mai le tama O ia leo wa sui tulanga E anganga le kerisi masi Ia fia ma fea lo fani Se kerisi masi fia Ma se tau sanga fo Manuia Ai nga mama tua pele Ma oe Samoa lo ua tunu pele Kerisi masi fia Ma se tau
O le ua los ful mar 5 minute e te ai nei le tūlai balu. Ia, ai whawhiroa e tuho inisi o le tunu ua whato a mawhata mai. E renga te lea o le whaaftai atu i uto whinangalo lango ma tu mai fwoi e fisosoani e tapu e atiri nai pia na tātou whaasoa i le nei aso. Ai e le whai wina le tātou porkalame i le nei pou. Ia o nisi fwoi o tāpenanga o loo tāpena sa uniuni iai. Ia a mata mai lamba i le mai aso na se mai atu nei i tāpenanga le atoa o Samoa. Ia maralatou fafanga le nasa whaatino i le asto nai. Ia mo i lātou o tā ua o homeless. Ia sa mwhai na whaamau pupoina. Ia tāu mafa foi i nā aso, i le nā aso tō nai. Ia ma mori atu mo i lātou wa le haini no fuanga i no fuai. Ia va aia lava ma le whano noa. Ia i lātou sa mātou Suasua maanga le lei iai ona o le timunga o le ni vai tau. Ia o le parapala o no fuanga e no fuai nei tangata. Ia o totonu o lātou whali ie. Ia e whano noa le vainga. Ia o se tautua le nā le atoa o Samoa lo o mātou ngā lulue ai. E le ngata o le fisosoani mo le tātou lava community. Ia ai ua amataina whapea sa mātou tautua. Ia e le ngata fo ila i lea. Ia o lo o whanga solo pea mātou fuafuanga i le lumanai. Ia ona o tūlanga e pe ona ba ai iai le leva ona o mai o tātou tangata i nei. Ia pe o lo o ngā lue pito wa ale tangata i e wha mautu na alona le lei. E le o iai se langona e nā o le ve māte ai whai atu e lea wha raputonga tala o le wha pengi mea ka meki whai ai le o longo na mautu le lei. O na manatu le o nisi o le awata mamai ma le au whai upu te le lopo le ale tūlanga o ia langona ma ia manatu e whai ngoa i tangata o le au whai upu le atunu. E whapea o lo o amu e le vasenga o whai fi autorou lau tau Faafofoga'aga whioi o le tala lei. O lo o amu e le vasenga o whai fi au lau whai ngā luenga i nei le mamafo ar ngā luenga o le tau whaamau pupoina o le atunu. O ia langona ma ia manatu. O manatu ai se tasi o muanga ngana le atunu. E sao ai le ao. E sao ai le ao. Le anga a manatu inisi mea ua umauna tupu. Ia e le toi fie fo i e se tala. Ia e ave pēr tātou whaaloalo i lau whainga luenga le atua. Ta pena pēro nā tau i tū vai mōle i tū i tō tonu o ngā luenga e ala e le tala le lei. Ao e whewhele loto ma le manatu e te tai mai i lātou e wha ele e lea i le tau wha amau pupoina o mea la ia. O le ngā luenga le nā le matai Samoa, moni lama na sau mai Samoa, wa umao na matai, wa umao na le sitala na matai. A luenga le nā le matai. Ai o le upu lea anisi o tangata e whaapea, o le au whai upu le nā le atunu o lo inei, e whaapea ane o lo o hamo e tau au o le au whai ngā luenga le atua, le ngā luenga o le tau wha amau popoina o le atunu inei. Ia le nā wa amatu se vai vai ngā le tātou porkalame, e sao ai le ao. Ma le manatu ma ua lunga la o le au nanga le si ufonga le tae fau, au o le to soa mai le au whai ngā luenga le atua e wha ele lea i mea ia. Alangona ma tupu ane i le manatu o le au nā le atua e fia fiso soani i le tūranga lea. E pule Fetalia i la tau. I lo la tau lava taimi a Manuia e va ai
e momoli mai fo se vaenga whakerisiano i ngā ruenga ia. E awar wha ele lea fua le au whinga ruenga le tua e lote mea ia pe ona manatu ia inisi matai o le atunu. Ma wha pea ane ilo la tūrangona o lo o amo e le au whinga ruenga le tua le. Atono e moni. Ai wha mau popo ai tono le nato e kalesia e awara le wha ai wha pe ngaka kau makai. A wha whonga mani matai lea na o wha alongo ila na upule o le ngā. Awe ke ko soa mai lau whenga renga lea tua e wha ele lea i le mea ngi. A whai o se matai matua o lea tunu wa e sau noa mai Fetalaiga le upule na wha sanga i lau kako makai o le kako ngā ruenga ngai whai. Ia. O le nai whai ua tua i wha pena se langona ma se vai vai. Tato wha alo i lau whenga renga pa ia lea tua. E iai alo la tō taimi e o mai ai, e mo moli mai se whea au whale nganga, ini ngā luenga o lo tau whawhatu. E ua ni whapea e tātou te whaatalitali se i o mai la tō e whaamaite lea. O lo o iai le mafua angana ofo ai o la tō soifua, a wā le mālo whale langi o le atua i le soifua anganei. Fatase la mole nei. Ia o langona na ma wha moenga na o le Samoa ua atoa USA. Tau wha mau popoina o le ua mātou ngā lurue ma nisi o vaenga e le toa tele na wā e le toa i titi na wā fo. A ua ma whai o na tu whaatase o mātou manatu. A matau na tu leisi ngā luenga lea. Ia. Vi ia lea tua i na ia. Pipina o mātou maua mana ia tāu mafa. E na awea isa mātou angalelei mo i nā tau. O le a whaawau pea ona o mātou te talo i le atua. E whaasino mai le ala. Mātou te uia. E whaamau popo ai le atunu. E teina ne foi. Ina ia awea isa fisosoani e le ngata o le atunu i nei. I Amerikani. A o le atunu o lo. No pia i mai pea i o tātou tofi. Ewe. Aso sfuru le masin nei. Nei si fo i tau mawhainga. A wale atina enga o se fisosani tau tua. Ale mata whale o le whatutua i le tua Samoa o tasi. O le Fast Supporter Group USA. Aso sfuru le masin nei o le astona i a ngafua nei. A sau nei. Ia la whai ala matu sa i nga seleni. Tau wawao maini nai seleni. Ia se whai ei pēa le tautua le mata whare tautua. E ui ai na waaia ma le whanua noa ni si fwoi swinga wa iai manatu o tai o le vaenga whau whai i le neitu. Ia, ai le mapu e pēa le fia tautua o le mata whare tautua. E se mai ei nei lo mata whare na o whamatalanga ma upu o lo whalele. Ia, e tau tinia ia i la lor wha moe le nei mata whare tautua. Asto nei, i le ono o wha Q Street, West Q Street, Wellington, ia i le ai o Wellington, California. Ta ali tu lai wha mata, ia, tau whaina maweta ape i le sfutasi, te pena i a wale a sa o moai. Ia, tele le tau maftanga, ia se alofa tūrai pe a whai o oio le sapora malosi mo le fast. Ia, o le tātou sa ilinga se leni leo o le a whai i le astona i se fulu o te sema. O le utosu ma whaminu te te inele tūlai walu tātou pesela i foi mai. Ia, mātu sa mātu tāna muri muri. Dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen out to hear sleigh bells
in the snow. I'm dreaming of a white Christmas. With every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Kawa pea ona o tō whaafonga mai whaawhiwhianga nā o Krisimasi. E wele manatu o la po e i tātou pō. Ia, o le nganga whaaftai tautu pe iai la ngona o le tātou porkalame. Ia, mori atu ona o loto mawhataina o le nia o nanga i le aso ma le aso. Te nane fo i o tō whinangalo whasoa mai. Malo whaafitai, ia, ai, lei rapa se whaiwa e asa ma se mau mau, e lama le a leo o lo tō ona, ia, ma sasi o le porkalame, ona, matuai leo se vai malu i o tō whinangalo, e ala i se manatu e whamaulalo atu, pe a whaiwa le tautamali i lo tō Faafofoga'aga. Se anga fo i ua le tau ai lau tau sila o se upu fo i ua vai pā ai le nguto lau tau au auna e wha malulu atu ai ma wha maulalo atu ai wha fo i mai se leanga o le ni au aunanga ma tau te fo ina i nei e ma te pu e ai le lumanai ia ua le au aunaina o lau tau pa ia Samoa ai o le manatu mawalunga, a ua whaamariaina lo tau whinangalo. O le vi inga o le atua e tu maupea ma foi ia te ia. Ai Manuia le nei po, o a foi fuafuanga tau whaiwi o atunu o lo tu mau e pea le malama o ngā luenga le atua e ale le susuro le la,
ia au manu ia foa e atu le atua lo nanga le e atu e ai i ona manuia lau tau whatautainga ma le whatamsoari inga i tū la whaiua ne iaso. Maus whainga marolonga i le pō ana nei, maua ne file mū e ta pena ai se moe le lei a wase marosi Faafofoga'aga mo le aso fau a tai au i lau tau soifua ma lo mātou wola. A o tau ona nei o tuila e pa ma soifoina ia soifua ia le pa ia o le atunu ia ma ia manuia.